Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no rov qab muaj caij muaj nyoog los mus tham ib zaj ntawm no rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es hnub no los kuv kuj npaj tau zaj dab neeg uas hais txog yawg Txawj Yeeb ntu ob uas raug dab phim nyuj vais caum no, yuav coj los tham rau peb sawv daws mloog ua ke seb ho yuav tham tau mus zoo li cas. Tiam sis ua ntej no kuv kuj yuav los mus qhia txog kuv tus xov tooj los yog kuv tus Facebook, muab qhia rau nej sawv daws. Muaj nej ob peb leeg nej kuj sau sau ntaub sau ntawv tuaj hais rau kuv hais tias nej kuj muaj dab neeg, muaj tej yam xwm txheej xav kom kuv muab tham rau peb sawv daws mloog thiab, tiam sis kuj ho tsis paub hais tias xyov yuav xa li cas tuaj rau kuv. Es kuv twb kuj ho qhia qhia peb sawv daws ob peb zaug lawm thiab, tiam sis mas kuj ho pom xa tuaj tsis txog, ces cia kuv muab qhia rau ntawm no. Es nej sawv daws nej saib kuv tus Facebook ces yog tus uas kuv muab tso nrog daim duab ntawm zaj dab neeg no, thiab kuv tus xov tooj los yeej puav leej yog tus uas kuv muab tso rau ntawm daim duab no. Yog hais tias nej siv WhatsApp los yog hais tias nej siv Facebook ces nej cia li sau ntawv tuaj rau kuv los yog nej cia li tuaj add kuv ua nej tus friend xwb, ces kuv mam li tuaj mus txais nej hauv, ces peb mam li xa hauv kuv tus Facebook los yeej tau thiab. Es kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws uas nej tseem muab nej lub sij hawm los mus sau zaj dab neeg xa tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws mloog thiab. Es txuas ntxiv mus tom ntej no ces peb sawv daws ho sib cog los mus mloog zaj ntawm no, li qhov uas kuv yuav muab tham txuas ntxiv mus tom ntej no, seb ho yuav tham tau mus zoo li cas. Thaum uas yawg Txawj Yeeb lawv twb los mus nyob rau lub zos Phaj Tsum ntawd ntev heev los li lawm, tiam sis nom tswv yeej tsis muaj kev tsheb tuaj mus rau lawv lub zos ntawd li, rau qhov lawv lub zos ntawd ces tsuas yog tib lub nyob puag saum ncov roob Phaj Tsum xwb. Ces txawm hais tias lawv yuav ua kev tsheb tuaj los twb muaj tsis pes tsawg yim thiab, ces txoj kev tsheb los yuav deb heev, ces ntshe yuav tsis tsim nyog lawv qhov nqi uas lawv yuav nrau txoj kev tsheb tuaj thiab, thiab pob zeb pob tsuas los phem heev li. Ces thaum no muaj mob muaj nkeeg los mus nyuaj nyuaj kawg nkaus li, ho tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv los mus ko taw deb deb tag kev li. Cov loj mas hooj sim, ho cov tseem yau ces lawv mus tsis tau thiab, ces tej tug lawv mus kawm ntawv ib ntus los txog mas lawv mam li los quaj quaj rau tej niam tej txiv li. Ces thaum no cov Hmoob uas nyob rau lub roob Phaj Tsum ntawd muaj ib txhia lawv thiaj li khiav los mus rau puag nram sab Naj Poom nram no. Ho yawg Txawj Yeeb lawv uas yog tus yawg ntaj nyuj qus no lawv ces lawv txawm khiav mus rau puag sab Npab Noom lawm. Thaum uas yawg Txawj Yeeb lawv khiav los mus txog rau sab Npab Noom ntawd ces cov Hmoob uas nyob rau puag sab tom lub zos Npab Noom tod ces yeej yog pog Txawj Yeeb lawv cov neej tsa xwb, ho yawg Txawj Yeeb cov kwv tij ces lawv khiav mus rov rau sab Naj Poom tag lawm. Ces yawg Txawj Yeeb lawv txawm los mus nyob tau ib nyuag ntu puag tom lub zos Npab Noom tom no. Ces nyob rau thaum ntawd ces yawg Txawj Yeeb nkawd nyuam qhuav los mus txog tshiab xwb ces yeej tsis tau muaj ib yam dab tsi nrog leej twg li, liaj teb los tsis tau muaj li, ho tej tshav nyuj tshav twm tej los yeej tsis tau muaj li thiab. Rau qhov thaum ntawd mas roob hav tej ntau ntau ces yog koj yuav tu nyuj tu twm tej ces koj yuav tau mus nrhiav ib lub tshav nyuj tshav twm qhov twg rau koj thiaj li muaj chaw tso nyuj tso twm. Thiab thaum ntawd mas av tseem tsis tau muaj tug coob npaum li niaj hnub niam no ces yog koj xav tau qhov twg ces koj mus luaj qhov ntawd xwb. Thaum ntawd ces yawg Txawj Yeeb nkawd txawm los mus npaj tau ib lub niag tsev rau nkawd nyob tag ces yawg Txawj Yeeb cov neej tsa lawv txawm coj yawg Txawj Yeeb mus xyuas av thiab mus yos hav zoov rau lawm puag pem lub qhov nploos tuaj kub. Ces yawg Txawj Yeeb peb tug dab laug, thaum ntawd mas lawv yeej hu ua dab laug yau, dab laug nrab thiab dab laug hlob no xwb. Lawv txawm coj yawg Txawj Yeeb mus lawm puag pem qhov nploos tuaj kub. Tiam sis qhov av uas lawv coj yawg Txawj Yeeb mus saib es yuav luaj ua tshav nyuj tshav twm ntawd mas nyob tsis tau txog rau puag pem lub qhov nploos. Ces yawg Txawj Yeeb lawv txawm mus tau ib nyuag tav su ces lawv txawm mus txog rau qhov av uas lawv hais kom yawg Txawj Yeeb mus luaj ntawd. Ces yawg Txawj Yeeb lawv txawm mus saib qhov av ntawd tag kuj zoo nkauj kawg li thiab ces lawv txawm muab ua mais phua tsuag tsuag tag rau. Nyob rau thaum ub mas yog hais tias koj mus pom ib qhov av twg koj yuav ua liaj ua teb mas koj yuav tsum tau muab ua mais phua rau. Yog koj ua mais phua rau tag lawm ces yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj mus txeeb tau koj qhov av ntawd li. Thaum no ces yawg Txawj Yeeb lawv thiaj li muab ua mais phua tsuag tsuag rau tag ces lawv txawm mus yos hav zoov ib ntus tso mam li rov qab los mus luaj lub tshav ntawd. Ces yawg Txawj Yeeb thiab tus dab laug hlob thiab dab laug nrab thiab dab laug yau no lawv txawm mus rau lawm puag pem lub qhov nploos tuaj kub lawm. Ntawm yawg Txawj Yeeb lawv lub tshav nyuj ntawd mus rau puag pem lub qhov nploos tuaj kub mas tseem tshuav thaj tsam li 3 xuab moos kev thiab thiaj yuav txog. Ces yawg Txawj Yeeb thiab lawv peb tug dab laug ntawd lawv txawm mus rau puag pem. Lawv mus txog pem ces twb lig heev lawm, twb tas lub caij uas nas tuaj tuaj noj txiv lawm. Ces thaum lawv mus txog rau ntawd ces yawg Txawj Yeeb tus dab laug yau txawm hais rau lawv hais tias kom tus dab laug hlob ua tsev ntawd tso, es tus dab laug yau thiab yawg Txawj Yeeb nkawd, yawg Txawj Yeeb nyuam qhuav tuaj tshiab ces tsis tau pom qab, ces tus dab laug yau nrog yawg Txawj Yeeb tso, nkawd ob yawm yij yawm dab nkawd mus yos thiab mus saib qhov nploos seb kab nploos puas du lawm. Txawm hais li no rau lawv ces tus dab laug yau txawm coj yawg Txawj Yeeb nkawd ces nkawd txawm mus saib qhov nploos thiab txawm mus yos tua nas lawm. Ces nkawd mus saib qhov nploos tag mas kab nploos du du tag kev li. Ces nkawd txawm cia li mus tua ib ob phom nas xwb ces txawm cia li rov qab los lawm. Ho tus dab laug nrab thiab tus dab laug hlob nkawd ces nkawd ua tsev nram no. Nkawd los txog ces twb tsis tau tsaus ntuj ces twb los mus hais rau nkawd hais tias kom kav tsij ua hmo tsuag tsuag noj tso, mus zov nploos xwb, kab nploos mas du heev li. Thaum no ces lawv thiaj li ua hmo tsuag tsuag noj tag ces lawv thiaj txawm mus zov nploos. Hmo ntawd lawv twb mus tua nploos ib hmos los lawv kuj yeej tsis tau ntsib dab tsi no na. Ces tom qab thaum uas lawv tua nploos tag hmo ntawd ces yawg Txawj Yeeb txawm hais rau uas cov dab laug tias nyaj tsis ntshai lawm, ces tag kis sawv daws mus yos nyias mus nyias los tau lawm, rau qhov twb tuaj mus txog li ib hmos ntawd ces yeej swm tej niag chaw ntawd tsis tsawv lawm thiab. Qhov nyuaj mas ib nyuag nyuaj rau qhov tias tsam los nrhiav tsis tau peb lub chaw pw xwb. Ces yawg Txawj Yeeb txawm hais li no rau lawv ces tag kis ntawd ntag lawv sawv los mus tws nploos tsuag tsuag, muab nqaij nploos ua tsuag tsuag noj tshais tag nrho ces thaj tsam li 4 moos kiag xwb ces nyias yeej mus nyias li lawm. Ces yawg Txawj Yeeb txawm mus nrhiav tau ib tsob txiv vaj khaum, nas noog noj noj tag kev li ntag. Ces yawg Txawj Yeeb txawm cia li mus zov tsob txiv ntawd xwb ces yeej tsis mus qhov twg li lawm. Tag kis ntawd yawg Txawj Yeeb tua sawv ntxov ntawd mas tua pes tsawg phom poob pes tsawg tus los khaws tau yuav luag tag. Ces yawg Txawj Yeeb txawm rov qab los mus rau lawm thov chaw ces yawg Txawj Yeeb yog tus tua ntau ntau tshaj plaws thiab. Los txog rau tom no ces yawg Txawj Yeeb thiaj hais rau lawv hais tias mus pom ib tsob txiv vaj khaum mas nas noog noj heev li. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm nqa cov nas ntawd coj los mus, lawv sib pab muab tseev tag ces ib pliag tav su dua kiag xwb ces lawv txawm nyias rov qab mus nyias dua lawm ntag. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj li txawm rov qab ncaj qha mus rau lawm puag tom tsob txiv vaj khaum tod. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm mus zov tsob txiv vaj khaum ntawd dua ntag. Yawg Txawj Yeeb mus txog ntua qhov chaw uas yawg Txawj Yeeb tuaj mus zov thaum sawv ntxov ntawd ces, yawg Txawj Yeeb ntsia kiag mus rov rau saum cov ceg vaj khaum no ub, ua cas tib tug mab daim mas luaj tsis luaj dub nciab saud ntag, tiam sis nyob siab siab tag kev li. Siab li ntawd ces phom kev yeej tua tsis raug li lawm. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm muab rab phom tso tso rau ces yawg thiaj xav tias, Ab, kav liam txhob tua, ces ib chim saib puas nqis los, yog nqis los mam li tua. Tua li no ntshe yeej tsis raug li ces ntshe kuv tua ces tsuas yog tua lawv kom khiav xwb. Thaum ntawd mas tus mab dais ntawd mas yeej taug raws cov ceg vaj khaum siab siab puag saud mus mus los los li ntag, tiam sis yeej tsis los qis li. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj li txawm kav liam tsis tua ces txawm zov zov ib nyuag pliag, thaum ntawd mas nas noog yeej tuaj coob heev li lawm, tiam sis pom tus mab dais loj heev nyob rau saum tsob txiv saud ces yeej tsis xav tua nas noog li lawm, rau qhov tsam ib pliag tus mab ntawd hnov ces ho khiav lawm thiab. Ces yeej zov tas zog seb tus mab ntawd puas nqis los xwb. Ces yawg Txawj Yeeb twb zov ib nyuag pliag ntev loo lawm, cas tus mab ntawd mas pheej taug mus mus los los raws cov ceg vaj khaum saud xwb. Pom tej thaum ces taug hla cov ceg vaj khaum saud, ho tej thaum ces xyov nws ploj nws rau qhov twg lawm. Ib pliag ces koj rov qab pom taug cov ceg vaj khaum saud rov qab los mus hla qhov qub thiab, ces pheej ua li no tas li xwb, ces yeej tsis txawj nqis los li. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj xav hais tias, Ab, kav liam lauj, siab siab los lam tshoob nyuag phom rau yog tsis raug ces lam tua nas tua noog tej lawm xwb. Ces thaum no yawg Txawj Yeeb thiaj li txawm nta hlo rab phom kej ces tib phom mus rau no ua cas cia li pawv lawm xwb tsis pom raug li, cia li khiav kiag mus ploj rau ib ce ntxhov ntxhov lawm xwb ces pawv li lawm, cia li tsis pom tus mab ntawd li lawm ntag. Ces yawg Txhiaj Yeeb thiaj txawm rov qab muab rab phom tswm tsuag tsuag tag nrho ces tua nas lawm xwb. Yawg Txhiaj Yeeb thiaj tua tag nrho muaj li plaub tsib phom nas ntawd. Ces yawg Txhiaj Yeeb thiaj txawm xav hais tias, Ab, muaj muaj uas plis tej, muaj muaj tsov si tej ces cia mus khaws tso tsam ib pliag plis tej los muab kwv mus tag lawm, tsov si tej los muab khaws tag lawm. Ces yawg Txhiaj Yeeb thiaj txawm sawv los mus nrhiav cov nas no, ua cas yawg Txhiaj Yeeb tua muaj li plaub tsib phom nkaus los mus khaws tau tib tug xwb, dua li cov ces yeej pawv tag li lawm. Ces thaum no ces thiaj li txawm rov qab los mus ntim phom ces rov qab zov dua ces tua tej ces khaws tej, tua tej ces khaws tej lawm xwb ntag. Ces yawg Txhiaj Yeeb twb tua tau ntshe muaj li kaum tawm tus nas nkaus lawm. Ua cas thaum yawg Txhiaj Yeeb tua tag ntawd coj los mus khaws tau mas muab tso kiag rau ntawm yawg ib sab, ces yawg yeej zaum ntawd zov. Ces xyov yog thaum yawg tua tej ib tug poob thav es ntshe mus khaws ntawd es ntshe muaj tsov si los mus khaws lawm los xyov yog hais tias muaj dab muaj dab tsi los mus khaws li lawm. Tua ntau phom heev li thiab khaws tau ib teg tug ib teg tug li ntag. Tiam sis mas ua cas thaum uas nqa cov nas los mus tsev ces ua cas muab cov nas cov ko tw coj los mus sau kiag ua ib pawg nqa ces tsis yog hnyav ncaws ho sib nrhav xwb. Ces yawg thiaj muab saib kiag no ua cas cov nas muaj li plaub tsib tug xwb. Ces thaum no ces ua cas txaus ua luaj li, kuv twb tua tau coob kawg lawm na, ua cas tshuav npaum no lawm xwb. Ces yawg Txhiaj Yeeb thiaj li txawm cia li kav liam cia li nqa cov nas ntawd ceev nrooj los mus rau pem chaw xwb. Los mus txog rau pem no ces yawg thiaj txawm hais rau cov dab laug thiaj qhia rau cov dab laug hais tias yog cov nas cia li pawv tag li ntawd. Thaum ntawd lawv los kuj tsis paub hais tias ntshe yog tus dab phim nyuj vais no thiab, rau qhov nyob rau thaum ntawd nyob rau sab npab noom ntawd mas yeej muaj muaj cov tsov liab no los mus khaws nas, khaws tej tsiaj uas yus tua poob es yus pheej ua ntev ua ntau tsis tau mus khaws. Tej thaum yus tua poob rau tej qhov ntxhab ntxhab deb zog lawm xwb, yus mus txog twb yeej pawv lawm no mas cov tsov liab no coob heev li. Ces cov dab laug lawv txawm hais rau yawg Txhiaj Yeeb hais tias li ko mas tej zaum yog tsov liab xwb, rau qhov nyob rau sab no mas peb yeej muaj muaj tua tsiaj pawv li ko lawm thiab yeej muaj ntau zaus lawm. Ces yawg Txhiaj Yeeb txawm nqa cov niag nas ntawd coj los mus tseev ces ua cas lawv nyuam qhuav tseev tseev cov nas nram hav dej xwb ntag. Thaum ntawd mas lawv yeej tuam niag ciav dej yeej nrov luj lauv thiab, tiam sis ua cas thaum lawv tseev tseev nas ntawd xwb ces txawm cia li nrov rig ruaj vag ob peb teg sib law liag pem hauv dej tuaj npaum nkaus li leej twg ntov cov ntoo loj loj ib vau muaj muaj ceem ib xwb ntag. Thaum no ces cov dab laug lawv txawm tawm zom zaws los mus xauj rau pem hais tias, Ub, tsis yog ntoo nkoj cag los ua cas, yuav nkoj tas phab tas pheev li los yog ua li cas li? Ces lawv txawm muab cov nas ntawd tseev tsuag tsuag ces lawv txawm nqa los mus rau pem lawv lub chaw pw. Thaum nrov xub xub thawj ntawd mas lawv kuj tsis tau xoom xaim hais tias yuav yog tus dab tus tsiaj no, lawv tsuas xav hais tias yog ntoo nkoj cag xwb. Ces ua cas lawv nyuam qhuav muab cov nas coj los mus, cov muab qha ces muab qha, ho cov uas ho muab tsuav ua hmo ces lawv nyuam qhuav muab coj los mus tsuav ua hmo xwb. Txawm muab tsuav rau lub nraug cam ces nrov tib tawj tib tawj tib tawj no. Ua cas ib pliag twb muab cov nas ntawd tsuav tag, twb muab hau rau hauv qhov cub lawm, cas txawm hnov zoo li leej twg pheej tsuav tsuav tib tawj tib tawj tib tawj sab tom hav dej tuaj thiab. Ces ub, thaum no ces tsis khw lawm lauj. Tus dab laug hlob thiaj li hais rau lawv tias, Ub, tsis khw lawm na cov yawg na, tsis yog ntoo nkoj cag na. Ces tus dab laug hlob ntawd nws thiaj li tsuab kiag ib qho mov thiab thiaj li muab kiag ib daim nqaij nas uas qha saum lub tsua ntxaij saud coj los mus fiv kiag ib tsum mov tag nrho. Ces thaum no ces koj los ntshai ho kuv los ntshai lawm ntag lauj, rau qhov ua ob peb teg lawm. Ces thaum uas lawv muab cov mov ntawd fiv tsuag tsuag tag nrho ntawd xwb ces koj ua li cas ces tus dab ntawd txawm pib qog ua li ntawd lawm ntag. Thaum ntawd lawv tseem muab lawv lub lauj kaub nqaij hau rau hauv qhov cub ces yeej tseem npau rau dam nrov vij vug vij vug vij vug no ntag. Tiam sis ua cas tib pliag xwb Ces txawm sim hnov lub suab ntawd vij vog vij vog vij vog no puag pem roob tuaj lawm ntag. Ces thiaj li tias, Ub, ntshe tsis khwm lauj. Ces thiaj muab lub lauj kaub nqaij ntawd tsaws kiag, tsis pub hau rau hauv lawm. Ces thaum no ces lawv pheej tham lub loos lub loos ntag. Thaum uas tsis hau lub lauj kaub nqaij es lawv pheej los mus tham lub loos lub loos ntawd tag nrho xwb ces ua cas txawm hnov zoo li tham lub loos lub loos pem tuaj lawm thiab ntag. Koj ib nyuag ua ib qho twg nrov kiag xwb ces txawm ua kiag pem tuaj lawm thiab ntag. Ces thaum no ces lawv yeej cia li tsis hais lus li lawm xwb ntag. Ntsiag to, koj xav hais dab tsi rau kuv ces kuv piav tes rau koj, kuv xav hais dab tsi rau koj ces sib piav tes lawm xwb. Ces lawv yeej tsis tham lus, yeej tsis ua dab tsi nrov tau ib nyuag pliag ntev loo lawm ntag. Ces txawm ntsiag to tsis hnov qog lawv li lawm thiab. Ua cas ib pliag ntev tsawv ntawd xwb ces txawm cia li pib ua lub suab zoo li cuam kaus tuaj, cia li ua nrov nrov pem qhov uas lawv pheej hnov qog qog lawv pem tuaj ntag. Ces thaum no saib zog ua li cas hmo ntuj no es cuam los kaus li ntawd. Ces tej zaum yeej yog cuam hmo ntuj, yeej yog tsov cuam phim nyuj vais li tej laus hais xwb. Ces thaum ntawd ces yawg Txawj Yeeb thiaj li txawm rov qab nkaus hlo rab diav rov qab mus fiv kiag ib tsum mov thiab ntag. Rau qhov tus dab laug hlob fiv ua ntej lawm ces tsis ntsiag, ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm rov qab mus fiv dua. Yawg Txawj Yeeb fiv ces yawg Txawj Yeeb los kuj yog ib tug neeg iab nrov thiab ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm hais plawv plo plawv plo ntag. Ces txawm cia li rov qab muab nchuav kiag rau ntawm hauv av lawm. Ces yawg Txawj Yeeb txawm tsum kiag rov qab los mus nrog lawv zaum kiag tom no, ua cas tib pliag ntawd xwb txawm cia li rov qab qog kiag yawg Txawj Yeeb lub suab, txawm cia li rov qab hais plawv plo plawv plo puag pem tuaj ntag. Hmo ntawd ces yeej los mus qog lawv li ntawd ib chim ntev loo ntag, ces yeej tsis pom qab khiav tsis pom qab ua li cas li. Ces lawv thiaj li nyob nyob tiv tiv lub niag suab uas pheej qog lawv li ntawd ib chim ces txawm ntsiag lawm. Ces thaum ntawd twb lig heev li lawm. Ces tus dab laug hlob thiaj txawm hais rau lawv hais tias, Sawv daws ua siab loj, tej niag no ces hav zoov tej ces yus tuaj ncaj luag vaj luag tsev ncaj luag chaw nyob ces yus ho tau ua txhaum me ntsis rau luag tej lawm los luag ho yws los nyuam puav los yus ho ua siab loj tso, nyias nrhiav nyias noj xwb, es kom sawv daws txhob me siab. Es tag kis lawv yos li ib ob hnub ntxiv ces lawv mam rov qab. Tus dab laug hlob txawm hais li no, ces lawv los yeej tib co txiv neej uas yos yos hav zoov xwb thiab ces lawv txawm yuav li tus dab laug hlob hais. Ces tag kis ntawd no ces ho tsis zoo li tus dab laug hlob hais no nawb. Tag kis ntawd ntag ces lawv rov qab nyias mus yos nyias lawm ces yawg Txawj Yeeb mas yawg yeej tseem rov qab ncaj qha mus rov rau sab nram uas tsob vaj khaum nrad. Ces ntshe tsob vaj khaum nrad ib cheeb tsam nrad ces yog tus dab phim nyuj vais no qhov chaw nyob ntag. Zoo tsis zoo ntshe twb haj tseem yog nyob rau saum tsob txiv vaj khaum ntag. Yawg Txawj Yeeb mus txog ntua nrad xwb ces nas twb tuaj ntsuag qees lawm. Ces thaum ntawd yawg Txawj Yeeb thiaj txawm tua kiag ib phom nas no ua cas yawg Txawj Yeeb tua tag nrho nrov pag ntawd xwb, ces ua cas lub suab phom nyuam qhuav ntsiag kiag xwb ntag, txawm sim hnov ib phom nrov pag no puag hauv kwj ha tuaj lawm. Ces thaum ntawd mas yawg Txawj Yeeb lawv tuaj mus yos tau npaum li ntawd hnub, yawg Txawj Yeeb cov dab laug mas lawv yeej mus rov rau sab puag pem uas roob tag li lawm. Ces yawg Txawj Yeeb mas yawg thiaj li tuaj mus zov tsob vaj khaum ntawd xwb, rau qhov tsob ntawd mas nyob tsis tshua deb lawv chaw pw thiab. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm xav hais tias, Npab, cas cov dab laug lawv los mus nram kwj ha lawm los ua cas ne? Nyuam qhuav tuaj txog ntua no xwb es ua cas txawj kuv ceev npaum li cas es cas txawm sim tua phom nrov ploj loog puag nrad tuaj lawm xwb. Thaum no ces yawg Txawj Yeeb thiaj li txawm muab rab phom ntim tsuag tsuag. Ces thaum yawg Txawj Yeeb tswm ntawd ces pheej nrov nreeb nreeb los niag xeem phuv pheej mus tsoo yav kav phom ces pheej nrov nreeb nreeb li ntawd. Ces ua cas tib nyuag pliag ntawd xwb txawm sim rov qab quaj quaj yawg Txawj Yeeb tswm phom lawm ntag. Ces ub, tsis khwm lauj, ntshe tsis yog dab laug lawm lauj. Ua cas lub suab tswm phom no nrov me npaum no ua cas txoj kuv tswm qoj kuv li no ces yawg Txawj Yeeb thiaj li lam xuav kiag ib nyuag suab saib puas yog dab laug lawm no. Ua cas xuav tag nrho ntawd xwb txawm sim qoj kiag yawg Txawj Yeeb lawm thiab ntag. Ub, tsis tau lawm. Ces yawg thiaj li tig hlo xub ntiag los mus rau pem chaw ces thaum no ces yawg khiav los ces nrov ri ruag ri ruag los ntag. Tiam sis ua cas yeej hnov ib lub suab khiav nrov ri ruag ri ruag qoj yawg li thiab. Ces yawg Txawj Yeeb khiav los ces thaum ntawd ces los nrhiav tsis tau lub chaw lawm ntag lauj. Ces ib leeg xwb thiab ces ntshai heev lawm thiab lauj. Thaum uas sawv daws nyob coob mas hais tias tej neeg ntawd mas yog yus tuaj ua txhaum luag ces luag yuav ywm yus ob peb los xwb, tiam sis thaum ua ib leeg lawm xwb ces nrov vij voog raws yus lawm thiab ces ntshai heev lawm. Thaum no ces yawg Txawj Yeeb nrhiav tsis tau lub chaw lawm ces yawg cia li xav hais tias kav liam lauj, cov dab laug lawv twb peb leeg ces tso lawv nyob lawv pem no tso kuv khiav ua ntej lauj. Ces yawg Txawj Yeeb yeej xav hais tias yuav khiav los mus tsev lawm xwb, tiam sis kuj ho muaj hmoo thiab ces thaum uas yawg los mus nrhiav lawv lub chaw pw ntawd ces yawg ho los tau saum toj zog lawm. Ces yawg mas yawg yeej tig xub ntiag yuav rov qab los mus rau puag nram zos xwb, tiam sis yawg khiav los ces mob rij ruag rij ruag los ces ho muaj hmoo hais tias tus dab laug nyob rov sab pem ces tus dab laug los yawg kuj ho txawm xav hais tias ub ntshe yog npua teb sib caum sib tshov los los yog ua li cas. Ces yawg thiaj txawm khiav los mus tos kev. Ces yawg khiav los mus tos tau yawg Txawj Yeeb kev no na. Yawg khiav los nyob kiag tom hauv ntej ces yawg twb yeej npaj yuav tua lawm xwb ntag, tiam sis mas ua cas mob rij ruag rij ruag los ces ho los tshwm plaws ces ho yog yawg Txawj Yeeb xwb. Ces yawg mam li hu yawg Txawj Yeeb ces ub mam li los mus ntsib tus dab laug lauj. Ces tus dab laug thiab yawg Txawj Yeeb nkawd mam li sib pus los mus rau nram chaw, los mus txog nram no ces nkawd mam li los mus sib tham sib tham ces yawg Txawj Yeeb mam li ua tib zoo qhia hais tias yog tus uas nag hmo qog qog lawm caum yawg nyob nram lub hauv paus vaj khaum ntawd mas qog heev tsis heev li ntag, tua ib phom xwb los qog, tswm phom xwb los yeej qog li. Ces thaum ntawd ces ntshai heev ces cia li khiav los li lawm xwb. Ces nyob tom ib pliag ces ob tug dab laug hlob nkawd mam li los thiab. Ces thaum no lawv cov niag yawm yij yawm dab ntawd lawv thiaj li sau khuab tawb ces yawg Txawj Yeeb lawv yeej ntshai heev lawm thiab ces lawv thiaj khiav los mus rau puag nram zos lawm. Lawv los mus zaum ntawd ces lawv yeej tsis tuaj mus tua nas tuaj mus yos rau lawm puag pem lub qhov nploos tuaj kub pem li lawm. Ces lawv twb los mus nyob tau li ib ob lub as thiv los yog kaum tawm hnub ntawd lawm. Ces lawv mam li rov qab coj yawg Txawj Yeeb thiab pog Txawj Yeeb nkawd tuaj mus luaj nkawd daim teb uas luaj nkawd lub tshav nyuj ntawd. Thaum no ces tuaj mus luaj tau lub tshav nyuj ntawd dav fo lawm ces nkawd txawm cab nyuj cab twm, coj qaib coj npua tuaj mus tso rau puag pem lub tshav pem no. Ces thaum uas yawg Txawj Yeeb thiab pog Txawj Yeeb nkawd nyob pem no no mas, nkawd tuaj mus saib cov nyuj cov twm pem no no mas, yeej nyob nyob ib ntus ces yeej tuaj ib pab Hmoob nram zos Npab Noom tuaj mus yos nug ces lawv yeej hais tias mus lawm puag pem qhov nploos tuaj kub ntag. Ces lawv mus ib zaug los los lawv kuj tua tau tus nyuag puav nploos los thiab. Ces thaum no yawg Txawj Yeeb thiab pog Txawj Yeeb nkawd twb yeej pom cov neeg uas lawv tuaj tuaj mus yos hav zoov ntawd es lawv yeej tuaj mus hla yawg Txawj Yeeb nkawd lub tshav nyuj ntawd tuaj raws lawv txoj qub ke ntawd tuaj mus mas, lawv yeej tuaj mus los ces lawv los nug los lawv yeej hais luag ntxhwb ntxhi hais tias los zem kawg nkaus thiab yeej tsis muaj dab tsi li thiab. Ces nkawd twb yeej nug li ntawd ntshe muaj li tsib rau pab nkaus, ob peb hnub mam li tuaj ib pab, tej thaum ces kaum tawm hnub mam li tuaj ib pab ces nkawd yeej nug li no ces yeej hais tias tsis muaj dab tsi li, mus ces yeej tsuas yog mus yos tsuag tsuag ces rov qab los xwb. Ces thaum no yawg Txawj Yeeb thiaj li txawm xav hais tias, ab nyaj, tej niag xwm txheej uas thaum dab laug peb mus raug raug hem ntawd tej zaum yuav tsis muaj lawm, rau qhov cov Hmoob cov kwv tij no lawv twb mus mus los twb tsis muaj dab tsi thiab ces nqhis nqaij nploos heev lawm thiab. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm hais rau pog Txawj Yeeb hais tias, pog thaub, uas nqhis nqaij nploos ces tsis muaj twg thiab ces koj ua kuv luag tso, wb sim mus yos mus zov nploos lawm puag sab nraum qhov nploos tuaj kub sab nraum qhov lawv mus tua tua nraud seb ua cas lawv mus ib ntsug no los ces yeej nqa tau ib ob tug ntxim ntxim qab los li xwb. Koj ho ua kuv luag tso es wb ho sim lam mus ncig sab nraum qhov nploos seb ho puas tua tau tus nyuag puav nploos coj los mus noj thiab, ntev lawm thiab ces nqhis nqaij nploos qhuav siab kawg li lawm. Ces yawg Txawj Yeeb txawm taij pog Txawj Yeeb li no, ces pog Txawj Yeeb thiaj txawm hais rau yawg Txawj Yeeb hais tias, mus los kuj mus, rau qhov sab nraud mas muaj muaj hmab iab thiab ces kuv cov tshuaj tej los tag lawm thiab es kuv yuav mus xawb seb puas tau tsob puav nyuag tshuaj los tsam ib pliag kwv tij neej tsa tej me nyuam tej ho muaj mob thiab ces ho tau siv thiab. Ces pog Txawj Yeeb thiab yawg Txawj Yeeb nkawd txawm mus lawm. Nkawd mus txog rau puag sab nraum uas qhov lawv tuaj mus yos thaum yawg Txawj Yeeb lawv mus es sab nraum lub qhov nploos tuaj kub sab nraud. Ces yawg Txawj Yeeb nkawd tuaj ces yeej tuaj mus pom cov Hmoob uas lawv tuaj mus yos tuaj mus tua tua nploos es yawg Txawj Yeeb nkawd pheej ntsib ntsib nram kev tuaj mus hla hla nkawd lub tshav nyuj nrad, lawv lawv tej qub tsev tej qub cub tawg mas yeej tseem tshiab khiv li ntag. Thaum ntawd ces nkawd tuaj txog ntawd ces pog Txawj Yeeb txawm hais rau yawg Txawj Yeeb hais tias kom yawg nrog pog Txawj Yeeb mus yos tshuaj ib nyuag pliag tso, kom tas caij uas thaj tsam li nas yuav tuaj ces yawg Txawj Yeeb mam li rov qab los mus yos kom tau tsob puas nyuag tshuaj rau yawg Txawj Yeeb coj los mus, pog Txawj Yeeb muab coj los mus txhoov tso. Ces yawg Txawj Yeeb thiab pog Txawj Yeeb nkawd txawm mus lawm nram kwj ha ces nkawd thiaj txawm mus hlob hmab iab raws kwj ha ntawd ib nyuag pliag ces tau ib nyuag pob es los lawm ntag. Ces nkawd coj los mus txog rau pem uas chaw pem no ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm hais rau pog Txawj Yeeb hais tias, ua no na pog thaub na, lig lawm thiab ces koj muab cov hmab iab no txhoov tso, kuv sim nqa phom es mus yos tim tej hmab tim seb puas muaj nas li cas, es ib pliag kuv los ces wb noj hmo tsuag tsuag ces wb yuav mus zov nplaum. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm nqa phom ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm mus tua nas lawm. Thaum no ces pog Txawj Yeeb nyob ntawm chaw, pog Txawj Yeeb lawv thaum ntawd mas yeej tau tau luag kawg nkaus li, cov poj niam Hmoob nyob toj siab tsis hais thaum ub los niam no, tus txiv mus ib qho qhov twg lawm nyob puag pem tej teb, hav zoov loj li loj los yeej tau luag li. Ces thaum no ces pog Txawj Yeeb thiaj txawm muab cov niag hmab iab txhoov, txawm muab txhoov tuj tawj tuj tawj ces ua cas tib pliag zoj ntawd xwb ces txawm quaj quaj pog Txawj Yeeb dua ntag. Ces ua li cas leej twg pheej txiav txiav li ntawd thiab? Pog Txawj Yeeb tsum kiag lawm ces ua cas ho tsum kiag lawm thiab ntag. Rov qab txhoov kiag ces rov qab hnov tuj tawj tuj tawj dua thiab. Ces tsis yog yawg Txawj Yeeb los yog ua cas? Ces thaum ntawd ces pog Txawj Yeeb ntshai lawm thiab ntag. Thaum uas tsum kiag ces kuj ho tsis hnov txhoov lawm. Ces pog Txawj Yeeb txawm cia li tsum kiag cia li tsis txhoov li lawm, cia li los mus zaum tib pob yeej tsis nti li lawm ntag. Ces nyob nyob li ntawd tos yawg Txawj Yeeb los txog ces pog Txawj Yeeb twb xav hais tias, ab, qhia rau yawg thaub seb ua li cas nrov txawv txawv li ntawd pheej quaj quaj kuv li ntawd, ces tsis tau luag wb rov qab lawm xwb no. Tiam sis pog Txawj Yeeb ho xav hais tias, ab, lawv twb tuaj mus ob peb pab thiab ces nyaj tsis ntshai. Ces wb twb tuaj mus tua nploos ces nyuam qhuav tuaj txog no xwb ces kav liam, yawg thaub, ces wb mus zov nploos seb puas tau nploos li cas tso, rov qab mus txog lawm nram chaw tso mam li qhia rau. Pog Txawj Yeeb txawm hais li no no na. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm nqa tau nas coj los ces pog Txawj Yeeb nkawd txawm muab cov nas ntawd los mus ua tsuag tsuag noj tag ces yawg Txawj Yeeb thiab pog Txawj Yeeb nkawd txawm mus zov nploos ntag. Nkawd mus txog ntua rau lawm tom lub qhov nploos ces nkawd thiaj li mus ntsuas tsuag tsuag cua tag nrho ces cua thiaj li tuaj nqis hav. Ces nkawd thiaj txawm zais ntxhiab ces nkawd txawm mus nyob kiag nram lub qab qhov nploos ces thaum ntawd mas zoo zoo tua tag kev li lawm, rau qhov thaum ntawd mas yeej ntxhab tsawv thiab ces lub qhov nploos ces pob zeb ntau ntau nyob sab pem ces lub qhov nploos ho nyob rov rau sab pem ces nyob nram no ces tsom kiag ces yeej pom tuaj pem, yog nploos tawm ces yeej pom li ntag. Ces nkawd thiaj txawm mus zaum rov rau sab nram no ntag. Ua cas nkawd nyuam qhuav mus zaum kiag ib nyuag pliag ntawd xwb ntag, cas txawm cia li hnov kiag ib lub suab thooj nkaus li cov suab noog uas koj mus zaum ntawm tej kwj ha es yeej muaj cov noog hauv zib tsawb es pheej quaj quaj ya raws kwj ha es pheej quaj ntxej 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 no ya ceev ceev raws kwj ha ntawd cia li quaj kiag ya los mus dhau plaws ntawm nkawd ntawd ces ua cas lub suab ntawd mas ib txwm hnov los mas tsuas yog ib tug me nyuam noog me me aiv xwb. Tiam sis ua cas quaj ya dhau plaws ntawm nkawd ntawd rau nrad ces nyob rau hauv mas kwj ha lawm xwb. Ces ib pheev hav tsawb hauv, ua cas cia li nrov voog rau hauv pheev hav tsawb hauv npaum nkaus li leej twg luaj teb tsawb hauv ntag no lauj. Ces ub thaum no ces yawg Txawj Yeeb nkawd ceeb kiag lawm ntag lauj. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm hais kiag rau pog Txawj Yeeb hais tias, Ub, pog thaub, koj puas hnov dab tsi? Ces thaum no pog Txawj Yeeb thiaj li mam li qhia qhov uas yawg Txawj Yeeb mus tua nas es tshuav pog Txawj Yeeb nyob, pog Txawj Yeeb pheej txhoov cov niag hmab iab ntawd pheej quaj quaj pog Txawj Yeeb ntawd. Ces ub thaum no ces hais yog nkaus li thaum uas yawg Txawj Yeeb lawv tuaj es qog yawg Txawj Yeeb thiab lauj. Ces thaum no yawg Txawj Yeeb los ntshai heev lawm thiab tiam sis mas nyob puag pem hav zoov tsaus ntuj tsaus teb nti ces tsis tau luag hais tawm xwb, rau qhov yus yog niag txiv neej ces yog yus tseem ntshai lawm thiab ces poj niam haj yam ntshai. Ces thaum ntawd mas nkawd zaum kiag ib nyuag pliag ntawd xwb ces nploos twb tawm rig ruag rig ruag tuaj lawm. Tiam sis yawg Txawj Yeeb ces yeej tsis tau luag tsom teeb rau li ho yeej tsis tau luag tua nploos li lawm lauj. Yeej ntshai ntshai tsam ib pliag koj tib teg rau tag nrho ces cia li rov qab quag yus dua li thaum ntawd ces thaum no ces haj yam yuav caum yus ces haj yam yuav ntshai li lauj, ces yeej tsis tau luag tua nploos li lawm ntag. Ua cas tib nyuag pliag ntawd xwb txawm hnov ib lub suab muaj tso yuav thooj li nas txheeb tsis tsawv, txawm cia li ua qas leeb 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 qas leeb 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 no puag hauv uas cov nplooj tsawb hauv tuaj, tiam sis tsaus ntuj ntawd mas yeej tsis lam muaj nas txheeb li ntag. Ces yawg Txawj Yeeb nkawd yeej zaum ntsiag to saum no xwb. Ua cas tib nyuag pliag xwb dhau plaws lub suab uas zoo li nas txheeb quaj quaj ntawd xwb ces cas txawm hnov cov hav tsawb ntawd nrov nqag to puag hauv kwj ha hauv tuaj li lawm thiab lauj. Nrov tej lub suab mas txias txias siab tag kev tuaj li thiab ces cua tej los tuaj txias zias thiab thaum ntawd nkawd nyob puag saum roob thiab ces ntawm kooj li qhov nploos ntawd los pob zeb loj loj thiab ces tsis tshua muaj xyoob ntoo thiab ces cua tuaj ces nplawm nkaus nplawm nkaus yus xwb thiab ntag. Ces txawm cia li hnov nrov nqag to puag hauv cov hav tsawb hauv tuaj thiab ces yawg Txawj Yeeb nkawd mas ib ce qaub tag li. Ces ib chim ces ua cas twb lig heev lawm ntag, thaum ntawd ces ntshe twb thaj tsam li 10 moos kiag lawm ntag. Ua cas txawm cia li hnov kiag ib lub suab pib kiag ze ze ntawm nkawd ntawd kiag ntawm lub qaum qhov nploos tuaj xwb ntag no. Txawm cia li hnov nrov nqag to npaum nkaus li cov noog txaug ntoo ib quaj tuaj ntag, qhab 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 ib zaj tag nrho rov qab qhab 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 ib zaj tag nrho thiab ntag. Thaum no los quaj kiag ze ze ntawm nkawd ntawd lawm ntag ces yawg Txawj Yeeb thiab pog Txawj Yeeb nkawd txawm sib ntxhi ntag. Sib ntxhi nyuj nyos nyuj nyos hais tias ntshe yuav rov qab mus tsev no xwb ces ua cas cia li tib teg los mus quaj kiag ntawm nkawd ib sab ntawd lawm thiab ntag lauj. Ces thaum ntawd tsaus tsaus ntuj ces yeej tsis tau luag tsom teeb rau li ces yawg Txawj Yeeb cia li sawv tsees ces cia li ntxhi kiag rau pog Txawj Yeeb hais tias kom mus no xwb ces nkawd cia li sawv ces ub yuj, pog Txawj Yeeb tuav nkaus yawg Txawj Yeeb tus tsho ces nkawd cia li sib pus khiav los lauj. Ces yeej tsis los mus ev kawm nram chaw pw nram no li ces nkawd cia li khiav ntxeev ntawd los mus rau puag sab nraum uas nkawd tshav nyuj sab nraum no lauj. Ces thaum uas yawg Txawj Yeeb nkawd khiav los mus txog rau puag sab nraum tshav nyuj nraum no ces tau muaj li plaub tsib hnub xwb ces pog Txawj Yeeb txawm mob mob heev heev ces tus pog Txawj Yeeb hlob no txawm tuag ntawm uas lub zos Npab Noom ntawm no lawm. Ces tom qab thaum uas pog Txawj Yeeb hlob tuag tag ntawd ces yawg Txawj Yeeb los thiaj li txawm tsis tshua khiav cov neej cov tsav ntawd lawm thiab. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj li los mus caum cov kwv tij puag sab Naj Poom dua lawm. Ces thiaj mam los mus yuav tau tus pog Txawj Yeeb tshiab nyob rau sab Naj Poom ntawd. Ces cov kwv tij lawv los mus nyob ib ntus ntawm sab Naj Poom ntawd xwb ces lawv txawm khiav los mus nyob rau lub zos Pom Mes no na. Thaum uas lawv khiav los mus txog rau lub zos Pom Mes mas muaj muaj hma muaj muaj tsov tag kev li. Ces lawv tseem los mus tua hma tua tsov mas muaj ceem kawg nkaus nyob rau sab uas zos Pom Mes ntawd thiab ntag. Thaum ntawd lub sij hawm thaum uas lawv los mus nyob rau zos Pom Mes ntawd ces tab tom yog thaj tsam li xyoo 75 uas Vaj Pov lawv khiav tawm teb chaws ntag. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj no ces twb kuj ho tham tau hais txog yawg Txawj Yeeb lub neej uas nyob rau sab zos Npab Noom ntawd, es tau los mus ntsib yam xwm txheej txawv thiab txaus ntshai li no, es thiaj ua rau pog Txawj Yeeb hlob thiaj tau tag sim neej nyob rau lub zos ntawd lawm. Es kuj ho tsis paub hais tias ua li ho puas yog tus dab ntawd tom los xyov yog nws muaj mob muaj nkeeg li cas es thiaj li tuag xwb. Tiam sis ib txhia ces lawv yeej ntseeg hais tias yog tus dab phim nyuj vais ntawd ntag, ho cov uas txawj ntse ces ib txhia lawv kuj tsis ntseeg hais tias pog Txawj Yeeb tuag qhov no mas yuav yog qhov uas yawg Txawj Yeeb nkawd mus yos es ntsib tus dab phim nyuj vais ntawd es tus dab phim nyuj vais ntawd tom. Lawv ib txhia lawv kuj ntseeg, ho ib txhia ces kuj tsis ntseeg. Tiam sis li cas los kav liam, kuv muab tham no kuv tsuas muab tham rau peb sawv daws mloog raws txoj kev lom zem laug peb lub caij lub nyoog xwb es kuv vam thiab cia siab hais tias nej tus yuav ntseeg li cas los muaj, tiam sis peb ntseeg los peb tsuas ntseeg raws txoj kev lom zem xwb na mog. Es tus pog Txawj Yeeb hlob no mas nws yeej tau tas sim neej nyob rau lub zos ntawd lawm tiag, tiam sis kuj ho tsis paub qhov tiag tiag tias ua li cas. Tiam sis raws li kuv xav mas tej zaum yuav kuj tseem yog ib lub hav zoov uas muaj tsiaj ntau yam heev li, tsis hais tsiaj zoo tsiaj phem los yeej muaj coob heev. Tiam sis yeej deb kawg nkaus li thiab, yog xuas ko taw xwb ces yeej deb heev. Thaum ntawd ces tsuas muaj kiag ib tug yawg ua yawg Zam no nyob rau hauv lawv lub zos Vaim Leem ua xwb, ua thiaj paub txog lub hav zoov ntoo nkoj ntawd zoo tshaj plaws xwb. Ces nyob rau sij hawm thaum ntawd ces txawm muaj ob niam txiv lub npe hu ua Koob no, tus leej txiv tus txiv ces lub npe hu ua Koob no, nkawd txawm yug tau ib tug me nyuam ces ua cas thaum uas tus me nyuam ntawd muaj hnub nyoog thaj tsam li 2 xyoos kiag xwb, ces nkawd tus me nyuam txawm muaj muaj mob tag kev ho yeej loj tsis taus li lawm. Tsis dhau ib lub hlis mas yeej muaj mob ib zaug li. Thaum no txiv neeb txiv yaig los lawv yeej saib tsis zoo li. Ces txawm muaj ib tug niam tais pog laus laus yog ib tug kws tshuaj lawv tos txawv zos tuaj mus saib tus me nyuam ntawd. Tus niam tais pog laus no thiaj li qhia rau nkawd ob niam txiv ntawd hais tias nkawd tus me nyuam ntawd mas yuav tsum mus muab cov nplai zaj coj los mus rau tus me nyuam ntawd mas thiaj li yuav zoo. Mas cov nplai zaj no mas niam no kuv kuj tsis tau pom thiab tsis tau paub dua, tsuas hnov tej laus lawv hais dab neeg xwb. Muaj ib co nroj lawv yeej hu ua nroj nplai zaj no na, ces kuj tsis paub hais tias xyov nws daim nplooj zoo li daim nplai nab nplai ntses tej los xyov zoo li cas li. Tej laus lawv tsuas hais li ntawd xwb. Nyob rau thaum ntawd cov tshuaj nplai zaj no mas yeej tsis muaj nyob ze tej zej tej zos ntawd li, ces thiaj li mam sib nug sib nug ces thiaj mam nug tau los mus txog rau tus yawg Zam ntawd hais tias, cov tshuaj nplai zaj ko mas tsuas pom nyob rau puag tom hav uas ntoo nkoj xwb thiaj li tseem pom qhov tsob qhov tsob nyob raws tej pob tsuas xwb. Ces tab tom thaum ntawd yawg Zam ho tseem mus poob pob zeb raug yawg Zam sab kav hlaub, tseem los mus qhwv tshuaj xwb ces mus tsis tau kev thiab. Ces nkawd ob niam txiv no thiaj li thov kom yawg Zam pab coj nkawd mus nrhiav cov tshuaj nplai zaj no puag sab hav ntoo nkoj. Tiam sis yawg Zam ces kuj ho npaj zoj zeeg nrog nkawd mus, tiam sis mus dhau zog nram qab zog xwb ces yawg Zam sab kav hlaub los los ntshav tag kev li, mus tsis taus li lawm. Ces thaum no nkawd ob niam txiv ntawd tus me nyuam los muaj mob heev li thiab, ces nkawd thiaj maj heev. Ces tus txiv thiaj li txawm hais rau tus poj niam hais tias, Au, koj niam lauj, puag lawm hav zoov ntoo nkoj mas deb heev li, mas koj yog poj niam xwb ces yawg Zam los yawg Zam mus tsis tau lawm. Ces koj rov qab nyob es nrog niam thiab txiv lawv nyob saib wb cov me nyuam, tso kuv mam li khiav khiav mus hais dab laug seb dab laug puas khoom nrog kuv mus lauj. Thaum no ces Koob thiaj li khiav khiav mus hais Koob tus dab laug yau, ces Koob tus dab laug yau thiaj nrog Koob mus. Sij hawm thaum ntawd Koob tus dab laug yau mas yeej tsis tau muaj poj niam li, ntshe hnub nyoog tsuas nyuam qhuav thaj tsam li 13 14 xyoo ntawd xwb. Koob nkawd ob yawm yij yawm dab nkawd thiaj li txawm mus. Ces thaum ntawd mas Koob nqa rab phom xoom laus, ho Koob tus dab laug ces nqa rab phom kej phom Hmoob phom ntau qab ntawd. Ces nkawd ob yawm yij yawm dab txawm mus rau lawm puag sab hav ntoo nkoj ntawd lauj. Nkawd tuaj ces tuaj ib tav su dua kiag nkawd thiaj tuaj mus txog rau puag sab hav ntoo nkoj ntawd. Ces yeej tuaj mus pom tus yawg Zam no tej qub hniav riam tej uas yawg Zam tho kev tej. Nkawd yeej tsis paub hais tias qhov twg yog qhov uas muaj cov tshuaj nplai zaj no li, tsuas lam xuas dub yos mus raws tej pob zeb pob tsuas seb pom muaj qhov twg xwb. Thaum no ces nkawd ob yawm yij yawm dab thiaj li nrhiav nrhiav hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj tsis muaj li. Ces ib chim ces nkawd txawm los mus so noj hmo es yuav npaj pw. Ces tus yawm yij txawm fiv ib lub yeem fiv ib tsum mov rau tim tswv hais tias kom tim tswv los mus coj nkawd kev, tso kom nkawd mus nrhiav tau tsob tshuaj ntawd es nkawd rov qab los mus txog nram vaj nram tsev nkawd mam li pauj rau tus tim tswv ntawd. Ces Koob txawm fiv lub yeem li no tag ces Koob nkawd txawm pw hmo ntawd ces Koob txawm cia li npau suav hais tias tag kis sawv ntxov ntawd ces txawm cia li muaj ib tug yawg laus laus li yawg Zam tuaj mus coj Koob thiab coj Koob tus dab laug nkawd kev mus nrhiav tsob tshuaj ntawd. Ces cia li coj nkawd mus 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 ces txawm cia li coj nkawd mus nkag rau ib lub qhov ntuj tsaus tsaus tag kev li lawm. Ces tom qab thaum uas Koob nkawd twb mus de tau tsob tshuaj ntawd los ces tawm los mus txog rau saum ncauj qho saum no ces ua cas txawm cia li pawv Koob tus dab laug lawm. Ces tshuav Koob thiab tshuav tus yawg laus ntawd lawm xwb ces cia li tsis pom Koob tus dab laug li lawm. Thaum no Koob thiaj li ua zaj npau suav li no nyob rau hmo ntawd. Ces tag kis ntawd ces Koob nkawd pw tsim los ces ua cas Koob ua zaj npau suav txawv txawv ces pheej tsis tshua kaj siab ces Koob nkawd noj tshais ces Koob txawm rov qab fiv ib tsu mov kom Pov nkawd ob leeg kom mus dawb los huv xwb. Nkawd noj tshais tag ntawd ces yeej tsis paub xyov yuav mus nrhiav li cas li. Qhov twg muaj dej, qhov twg ntxim muaj lag zeb ces raws tej ntawd xwb, rau qhov cov tshuaj nplai zaj no mas nyob raws tej pob zeb pob tsuas tej qhov noob noob xwb, mas koj yuav tau raws tej ntug dej uas kom muaj tej pob zeb loj loj ntawd mas koj mam li nrhiav xwb. Ces Koob thiab Koob dab laug nkawd txawm mus nrhiav nrhiav hnub ntawd ib tav su ces yeej tsis pom li thiab. Ces Koob thiaj li hais rau Koob tus dab laug hais tias, Ob dab laug lauj, wb twb raws tus dej no deb heev lawm, yog muaj ces yeej muaj lawm, tej zaum sab no yeej tsis muaj cov tshuaj ntawd, ces cia wb phua lub roob no lawm puag sab tod tso, kom ib nyuag deb zog tso seb ho puas muaj li cas. Ces Koob thiab Koob dab laug nkawd txawm cia li noj tsuag tsuag ib leeg ib qho mov ua rau dig ntawd xwb ces nkawd txawm phua kiag lub roob ntawd rau sab puag tod lawm. Ces nkawd txawm mus txog rau ib tug me nyuam dej kwj ha, kuj tsis loj loj kuj tsis me me thiab, muaj muaj lag zeb kawg nkaus. Thaum ntawd ces kuj txawm hmoov zoo thiab ces nkawd txawm mus pom muaj li plaub tsib tsob nyob rau ntawm qhov uas nkawd mus tshuam tus me nyuam dej kwj ha ntawd. Ces Koob thiaj hais rau Koob dab laug hais tias, Ub dab laug na, tej zaum mas tus kwj ha no yuav tsum muaj cov tshuaj no. Ces wb twb ho los mus rau puag pem hauv no lawm ces wb ua tiag taug tus kwj ha no rov rau puag nram qab, mas li cas los tej zaum yuav muaj. Thaum no ces Koob thiab Koob dab laug nkawd thiaj li taug tus kwj ha ntawd los mus puag nram qab nram no, ces nkawd yeej de tau tuab ntws tuab ntws ntag. Tau ntau thiab ntau ces pheej xav de mus lauj, rau qhov hais tias tuaj deb deb tuaj nrhiav cov tshuaj ntawd xwb ces tsam ib pliag lwm hnub ho muaj thiab ces muaj chaw siv thiab ces ho laj laj tuaj thiab tsam ho tuaj nrhiav nyuaj nyuaj lawm. Ces nkawd pheej de ntau thiab ntau ces thaum no mus deb thiab deb, nkawd txawm mus pom ib tsob txiv vaj khaum mas siav siav tag kev, nas noog tej mas coob coob tag kev lauj. Ces thaum no ces tsob txiv ntawd mas muaj cov ziav tuaj mus qis qis xwb ces nas tej mas koj tua mas zoo zoo tua tag kev li, ho mab los coob li lauj. Ces Koob thiab Koob dab laug nkawd ob yawm yij yawm dab nkawd txawm los mus tua tib nyuag pliag xwb mas nas noog coob coob tag kev li, twb tsis nco qab hais tias ntev li ces txawm siv tsaus ntuj lawm xwb. Ces nkawd thiaj li saib tsuag tsuag hauv lub hauv paus zoo li mab muaj ntsis noj thiab tag kis sawv ntxov los ntshe yuav muaj nas coob heev, noog tej los yuav coob thiab. Ces Koob dab laug thiaj hais rau Koob hais tias, Ob yawm yij lauj, tsob txiv no noog noj heev npaum no, ntev ntev deb deb li no wb mam tuaj ib zaug ces wb kuj pw no tso, tag kis wb tua tsob txiv no ib tag kis tso tav su wb mam li mus. Koob dab laug txawm taij li no rau Koob ces Koob thiaj li txawm hais tias, Ab, koj ua dab laug koj twb ho nrog kuv tuaj deb deb lawm ces koj hais li ko, yog koj ho xav tua los wb kuj pw los kuj pw xwb. Koob txawm hais li no rau Koob dab laug. Ces hmo ntawd ces Koob thiab Koob dab laug nkawd yeej pw kiag hauv lub hauv paus tsob txiv ntawd ntag. Ces hmo ntawd nkawd nyuam qhuav ua hmo noj tsuag tsuag tag xwb, tib nyuag pliag thaj tsam li 9 moos ntawd xwb ntag, ua cas txawm hnov zoo li txiv poob pij pauj pij pauj los. Thaum no ces Koob nkawd thiaj li txawm xav tias, Ub, tsis yog muaj mab tuaj noj tsob txiv no lawm pob. Nkawd thiaj li tauj tsuag tsuag muab fais ces nkawd txawm tawm kiag mus, tawm kiag mus tawm kiag rau saum tsob txiv tsom ib ncig tag nrho yeej tsis pom dab tsi li ntag. Ces nkawd txawm rov qab los mus zaum nyob ib pliag saib puas hnov txiv poob no, ua cas txawm rov qab hnov nrov pij pauj pij pauj dua thiab. Ces Koob nkawd thiaj txawm rov qab tawm kiag mus tsom mus taws rau ncig tag nrho tsob txiv ntawd yeej tsis pom dab tsi li thiab. Ces Koob nkawd thiaj li txawm xav hais tias, Ab, ntshe cua hlob es ntshe txiv poob xwb los yog ua cas, yog mab mas yeej pom lawm. Ces nkawd txawm rov qab los mus kho cub tawg ces nkawd txawm rov qab zaum zaum ib nyuag pliag dua, ua cas thaum ntawd ces cov txiv txawm poob heev lawm ntag, npaum nkaus li ntuj tuam tsam nag los lawm ntag no na. Rov rig ruag rig ruag pib pauj pib pauj los lawm ntag, ib nyuag pliag tsum kiag lawm. Tib nyuag pliag thaj tsam li peb plaub nas this ntawd xwb, ces txawm rov qab nrov rig ruag rig ruag pib pauj pib pauj los dua thiab. Tib nyuag pliag ces txawm rov qab tsum kiag lawm thiab ntag. Koob thiaj li txawm hais rau Koob dab laug tias, Ua, dab laug, ua cas txiv yuav poob hav luaj ne? Koob rov qab nqa kiag lub maub fais coj mus tsom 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 rau tag nrho yeej tsis pom dab tsi li thiab ntag. Koob nkawd rov qab los mus nyob, ces txiv pheej poob li ntawd lauj, pheej poob rig ruag rig ruag pib pauj poob mas poob heev heev pag kev li yeej tsis yog zoo li mab noj hos, npaum nkaus li ntuj tuam tsam nag hlob hlob los xwb ntag. Ub, ces txawv txawv tsis tshua tau luag ces Koob thiaj li hu tsuag tsuag pog yawg ob peb los tag nrho rau. Ces ua cas zoo li twb ntsia ib nyuag pliag lawm, ua cas txawm cia li rov qab nyuam qhuav ib nyuag pliag ntawd xwb ces txawm cia li rov qab hnov txiv poob heev heev dua lawm ntag. Ces ub, tsis khw, thaum no ces Koob thiab Koob dab laug nkawd yeej tsis pw li lawm. Yeej paub hais tias tus saud mas ntshe tsis yog mab lawm tiam sis tsaus ntuj lawm ces tsis pom qab mus qhov twg li thiab, rau qhov lub hav zoov ntoo nkoj ntawd mas tuaj tsawg tsawg zaus xwb ces tsis tshua paub zoo thiab ces yog ntshai tsam ces mus ces tsis nco qab kev ces haj yam yuav nyuaj thiab lauj. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm cia li hnov ib lub suab zoo li suab hom huam quaj qaub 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 no nram uas tsob qab vaj khaum tuaj ntag. Tib pliag zoj xwb ces txawm hnov zoo li qoj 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 ncig pem ncig nrad lawm ntag. Ces ub, lub suab uas zoo li hom huam quaj no ces pheej ua qig qauj qig qauj ncig nkawd lub tsev lauj. Ces thaum no ces nkawd ces yeej tsis tau luag sawv mus qhov twg li lawm, zaum tib pob ntawm ntug cub ho tuav rawv phom lawm xwb ntag. Koob los ntshai ho Koob dab laug los ntshai lawm lauj. Ces ib nyuag pliag ntawd xwb lub suab uas zoo li hom huam pheej ua qig qauj qig qauj ntawd yeej tseem nrov nrov, yeej tseem quaj quaj ntawd ntag. Nkawd mloog no ua cas txawm cia li hnov ib lub suab laus laus tag kev hu hu puag nram kwj ha tuaj ntag. Yeej mloog tsis tau hais tias xyov yog hu leej twg li, tiam sis koj mloog ces koj yeej paub hais tias lub suab nrad yog suab neeg ntag, thiab yog ib lub suab neeg uas laus heev li. Thaum no ces ub, Koob thiab Koob dab laug nkawd los, Koob dab laug los tseem yog me nyuam yaus xwb ho Koob los yeej tsis paub dab tsi li thiab tseem yog me nyuam neeg xwb thiab lauj. Ces nkawd ces yeej tsis pom qab ua li cas li, ntshaw nkuj nkaus ho tuav ob rab phom ces caj qhov twg ces tua qhov ntawd lawm xwb ntag. Ua cas tib nyuag pliag xwb txawm hnov lub suab ntawd hu hu dhau nkawd rau puag pem ub lawm. Thaum no ces Koob nkawd twb zoo siab hais tias tej zaum nyaj yuav mus dhau lawm ces nyaj yuav tsis ua cas lawm. Cas Koob nkawd zaum zaum nte taws ib nyuag pliag, thaum ntawd ces lub suab uas pheej ua li hom huam ua ntawd txawm ntsiag lawm. Ua cas nkawd nyuam qhuav zaum tib nyuag pliag xwb txawm sis rov qab hnov zoo li ploj loog ploj loog puag pem los lawm thiab ntag. Ces thaum no ces Koob nkawd rov qab kho tsuag tsuag tw taws rau ces ua cas tib pliag ntawd xwb ntag ces rov qab hu pem los ntag. Ces hu los ze zus ze zus ze zus ntag. Thaum ntawd ces tsis yog hu los hauv kwj ha lawm ho, hu los zoo li ncaj ncaj ntawm Koob nkawd lawm ntag. Thaum no ces Koob cia li zuag tsuag tsuag cov tshuaj uas Koob nkawd tuaj mus lob ntawd rau hauv hnab tag nrho xwb ces Koob thiab Koob dab laug nkawd cia li sawv tsees ces tsuas paub hais tias thaum nkawd tuaj ces nkawd nqis puag saud los ces nqis ib nyuag pliag ces nkawd mam li lem rov rau sab laug lawm xwb. Thaum no ces Koob nkawd rov qab nce kiag ces yeej tsis raws kev li lawm. Tiam sis cov hav zoov loj ntawd mas yuav kom ntxhov ntxhov li tej niag hav txiv yeem tej niag uas hav xyoob hmab mas tsis npaum ntawd na. Tej hav zoov uas muaj hav xyoob me me, hav xyoob uas tuam tswm, hav xyoob puj tswm loj loj thiab tej hav ntoo loj loj li no mas hauv uas av mas khab khab seeb xwb. Ces Koob thiab Koob dab laug nkawd cia li khiav ces nce roob ntawd ib nyuag pliag ces nkawd cia li lem rov sab laug lawm xwb. Khiav ces hmo ntawd nkawd khiav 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 ib hmos kaj ntug plaws, yeej tsis hais tias yuav khiav kom uas muab tau txoj ncauj ke mus tsev li, tsuas hais tias khiav kom dhau lub hav zoov ntawd xwb. Hmo ntawd nkawd khiav ib hmos kaj ntug plaws ces tag kis ces sab sab tag kev li lauj. Thaj tsam li kaj ntug txoog ntawd xwb, hauv hav zoov ces twb pom kev tsis tau heev. Tiam sis yeej paub tias kaj ntug lawm rau qhov thaum ntawd mas noog teb yeej quaj zom pes zaws lawm. Ces tsaug tsaug zog thiab khiav los deb heev li ces sab heev li, ib ce ces tsaug tsaug tsis muaj zog li lawm. Thaum ntawd ces twb nco ntsoov hais tias tus dab laug tseem nrog Koob khiav los mus txog rau ntawd. Ces Koob txawm hais rau tus dab laug tias, Dab laug lauj, sab sab ces wb twb los mus deb lawm, sij hawm thaum ntawd mas tsis hnov tej suab txaus ntshai ntawd lawm. Ces Koob txawm hais rau Koob dab laug hais tias twb khiav los deb lawm ces nkawd pw ib pliag tso li cas los tej zaum nyaj ntawd los mus rau puag nram Hmoob tej teb mas yuav tsis tshua deb pes tsawg lawm. Ces pw ib pliag kom muaj zog tso mam li rov qab mus nram zos lawm xwb, twb tuaj muab tau tshuaj tag lawm thiab ces nyaj poob plig me ntsis los mus txog nram zos mam li hu plig. Ces thaum ntawd ces zoo li Koob dab laug yeej nrog Koob nyob ntawd ntag ces Koob thiaj li txawm pw lawm. Ub, ua cas Koob pw pw ib chim tsim los ces hnub twb ntseg lawm. Ces Koob mam li xuas kiag ntawm ib sab no ua cas tsis pom Koob dab laug li. Koob mam xam ncig lees ntawm tej ntawd tsis pom Koob dab laug li ntag. Mam li sawv tsees mam hu no ub tsis hnov dab laug teb li lawm lauj. Ces thaum no Koob mam li poob siab nthav hais tias, Ub, nag hmo dab laug wb khiav los txog no es tsaug tsaug zog thiab sab sab kawg li, yeej pas neeg pas dab lawm xwb, tsis paub xyov dab laug plam kuv qhov twg lawm lauj. Ces thaum no ces khob xyoob khob ntoo ua li cas los tsis hnov dab laug teb li, tsis hnov dab laug ua suab sab qhov twg tuaj li ces Koob thiaj li rov qab mus nrhiav lauj. Ces nag hmo nkawd khiav los ces tsaus ntuj xwb ces yeej tsis paub xyov nkawd khiav los txoj lw twg los li lawm. Mus nrhiav nrhiav ib chim ces twb thaj tsam li 3 moos nyov lawm ces tshaib tshaib plab tag kev li lawm thiab. Thaum uas nkawd khiav rov los ces nkawd cia li zuag cov tshuaj xwb ces cia li khiav los yeej zuag tsis tau ib qho txhuv li. Thaum no tshaib plab heev ces thiaj li lam tau lam tho tej niag plawv ntawm tej ntawd noj. Hmo ntawd ces Koob thiaj nrhiav Koob dab laug ib hmos kaj ntug plaws yeej tsis pom li ntag. Tag kis ces zoo li lub zog ntaug zus ntaug zus li lawm tsis muaj mov noj ces Koob thiaj li xav hais tias, Kav liam tso, cia kuv rov qab mus lawm nram zos tso, tsam ib pliag pheej nrhiav dab laug li no ces tsis muaj mov noj thiab ces tsam ib pliag ho cia li tuag tshaib pem no ces dab laug wb ho yuav ob leeg cia li pawv pem no ces haj yam yuav nyuaj lawv haj yam yuav tsis paub haj yam yuav tsis muaj neeg tuaj nrhiav tau wb. Thaum no ces Koob thiaj li ua ib siab rov qab los. Koob thiaj li los mus nce saum cov ntsis xyoob ntsis ntoo xauj ntsia puag nram ub no, mam li pom lawv cov teb nplej nyob puag nram ub. Ces Koob thiaj li mam rau ntua kab ntawd ncaj ncaj los puag nram lawv cov teb nplej nram no. Mam li khiav los mus txog nram cov teb nplej nram no ces yeej tsis muaj leej twg tuaj mus ntawm cov teb no li. Thaum ntawd ces tsuas pom tej niag qub teb tej niag quav nplej lawm xwb, neeg twb tuaj ua tag neeg twb mus tsev lawm. Ces Koob thiaj li mam mus txog rau lawv puag nram zos, mam li mus hais qhia rau lawv hais tias dab laug wb mus tsis muaj hmoo ces xyov wb mus raug wb tus dab tsi li. Muab wb caum ces wb khiav los ces tsis nco qab li lawm, xyov dab laug plam rau qhov twg li lawm. Ces tag kis thaum uas wb khiav los ntawd sab sab ces txawm los mus pw puag saum roob. Ces kuv los zoo li thaum ntawd dab laug kuj nrog kuv khiav los txog ntawd thiab, tiam sis ua cas tag kis ntawd pw ces yeej tsis pom dab laug los li. Kuv twb nrhiav dab laug nag hmo ib hnub thiab uas nag hmo ib hmos yeej tsis pom dab laug li. Tshaib plab heev li kuv thiaj rov qab los txog ntawm no. Thaum no ces Koob txawm los mus qhia li ntawd tag nrho rau xwb ces Koob yawm txiv thiab Koob txawm mus thov kiag tau Koob tus yawg zam, Koob lawv tus yawg zam ntawd. Thaum ntawd ces Koob lawv tus yawg zam ntawd sab taw kuj ho taus me ntsis lawm thiab. Ces Koob txawm los mus noj tsuag tsuag ib qho mov xwb ces txawm kom Koob poj niam lawv ntim tsuag tsuag tau ib qho txhuv thiab ntim tsuag tsuag tau ib leeg ib pob mov rau yawg zam thiab rau Koob yawm txiv lawm. Thaum no mas yawg zam sab taw mas yeej tseem deeg pauv tsis tsawv, tiam sis kuj ho ib nyuag khees zog thaum uas Koob thiab Koob dab laug nkawd yuav mus ntawd es coj yawg zam mus, yawg zam kav tau los los ntshav es yawg zam rov qab los mus tsev ntawd. Ces yawg zam coj nkawd mus lauj, ces yawg zam mas yeej paub tej hav zoov ntawd zoo zoo. Nkawd mus ces Koob yeej piav qhia rau yawg Zam hais tias thaum nkawd los ces nkawd los rau sab no sab no los. Ces yawg Zam yeej coj kiag Koob nkawd mus ncaj ncaj txoj qub lwg ze sab uas Koob thiab Koob dab laug nkawd khiav los ntag, tiam sis mas yeej tsis pom tus dab laug li. Ces Koob thiab Koob yawm txiv thiab yawg Zam lawv thiaj li txawm raws raws lub roob ntawd mam li nqis rov rau sab puag nraum uas sab uas Koob nkawd mus pw saud sab nraum lub hav ntoo nkoj nraud lauj. Ces lawv thiaj mam raws raws mus txog rau Koob nkawd lub chaw pw ntawd no ua cas, mus txog ntua ntawm lub chaw ntawd xwb ces pom tus dab laug tseem pw tib pob hauv lub tsev hauv. Tiam sis lawv mus saib ces tus dab laug yeej tsis ua pa li lawm, xuas zoj me tes ces yeej tsis dhia li lawm. Thaum no ces yawg Zam thiaj li hais rau Koob thiab Koob yawm txiv nkawd hais tias, Ub, tus me nyuam no tuag lawm. Ces yeej tsis pom qab ua li cas li, ces yawm txiv ces cia li khaws quaj li lawm xwb. Ces yawg Zam thiaj li hais rau nkawd hais tias, Tsam no peb tus neeg zoo li no lawm mas yuav tsum yog tus dab phim nyuj vais ntawm no lawm xwb. Rau qhov thaum uas yawg Zam tuaj tuaj mus yos hav zoov ntawd mas tus dab phim nyuj vais no yeej los mus thab thab yawg Zam thiab. Tiam sis yawg Zam mas yog ib tug neeg txawj khawv koob thiab paub tab, paub dab paub qhuas ua qhov twg ua yog yog qhov ntawd xwb. Ces tus dab phim nyuj vais no ces yeej ua tsis tau li cas rau yawg Zam li thiab. Thiab yog sab twg yawg Zam tuaj mus rau qhov ntawd los, ces tus dab phim nyuj vais no yeej tsis tau luag nyob ze rau qhov ntawd li. Mas yeej vim yog hais tias yawg Zam mas yog ib tug neeg txawj khawv koob heev ces tus dab no ntshai yawg Zam heev. Ces thaum ntawd yawg Zam tuaj mus rau ntawd ces tus dab no yeej khiav mus deb heev li lawm. Ces yawg Zam thiaj li hais rau nkawd hais tias, Yuav tsum yog tej zaum neb lub chaw uas neb tuaj mus pw ntawm no neb tsis ua tib zoo saib, mas yuav tsum yog tus dab no los mus nyob ze neb ntawm no lawm thiaj li zoo li no. Ces yawg Zam thiaj li hais li no rau nkawd tag ces tus yawm txiv thiaj li thov yawg Zam hais tias, Yawg Zam lauj, koj ua niam ua txiv, koj ua tij, koj muaj neeb txwj neeb laus, muaj neeb niam neeb txiv, koj yog ib tug neeg paub siab paub qis ces tsam no kuv tus me tub zoo li no lawm, ces kuv thov koj tso, koj pab kuv tua kom tau tus dab no pov tseg. Es txawm hais tias hnub no tshwm sim rau kuv tsev neeg lawm, los thov kom tom ntej no tsis txhob tshwm sim rau peb ib tug leej twg tom ntej no ntxiv lawm, es kom peb kev nrhiav noj nrhiav haus kom tsuas muaj mus dawb los huv xwb. Zaum no twb tsis yog ob tug me nyuam tuaj mus nrhiav plaub nrhiav ntug, twb tsis yog ob tug me nyuam yuav txhob txwm tuaj mus thab nws. Yeej yog tus me nyuam tom zos mob mob es tuaj mus nrhiav tshuaj xwb, es nkawd los mus tua nas tua noog ua si tuaj los mus pw no xwb es cia li los mus ua li no mas. Kuv thov koj lauj, yawg Zam lauj, thov koj, koj muaj txuj li cas los thov koj pab kuv lauj. Ces tus yawm txiv thiaj li pe tsuag tsuag yawg Zam ob peb tag nrho ntawd ces luag thov txog yus lawm ces yus yuav tau muaj tsab peev xwm li cas los yuav tsum tau siv los mus pab thiab lauj. Thaum no ces yawg Zam thiaj li hais rau nkawd ob uas txiv tub ntawd hais tias, Ua li no na, peb yog kwv yog tij yog txiv yog tub ces neb ho thov txog kuv lawm los kuv yeej tsis paub paub luaj twg los mas, tiam sis mas lub hav zoov no ces kuv yeej tuaj mus yos ntev heev los lawm. Ces ua li no, neb mloog kuv hais na, kuv hais li cas ces neb ua li ntawd. Ces yawg Zam txawm hais li no rau nkawd tag, ces yawg Zam txawm ua txuj ci hais rau nkawd ob txiv tub ntawd hais tias, Ob, ua li no na, uas kuv laus lawm thiab sab lawm thiab ces tuaj no twb ho coj tau neb kev tuaj lawm ces kuv yuav rov qab na. Tso twb tuaj mus pom neb neeg lawm ces neb yuav ua li cas los nej ua neb, ces kuv rov qab lawm. Ces yawg Zam txawm cia li ua txuj nqa rab phom thiab txawm cia li ua txuj khuam kiag ib lub niag khaub hnab ntawd ces yawg Zam txawm cia li mus lawm. Ces ob txiv tub ntawd nkawd, tus yawm txiv thiab tus vauv nkawd mas nkawd yeej tsis paub hais tias yawg Zam yuav dag li ntawd li. Ces yawg Zam ua mas thooj thooj li yawg Zam khiav mus tsev lawm no, tiam sis tiag tiag mas yawg Zam tsis mus na. Yawg Zam tsuas mus nkaum kiag ntawm nkawd pem toj zog pem xwb. Ces yawg Zam yeej cia li mus ploj li ntawd lawm. Tiam sis tus yawm txiv mas nws yeej ntseeg hais tias li cas los Yawg Zam yuav tsum tsis rov qab mus tsev li, yuav tsum pab nkawd xwb xwb li ntag. Rau qhov Yawg Zam mas yeej yog ib tug neeg zoo, lawv yeej nyob ua ke ib zej ib zog yeej paub Yawg Zam zoo, tiam sis yuav tsum yog Yawg Zam nws zais dab tsi lawm xwb. Ho tus vauv mas nws yeej tsis paub li xyov yog Yawg Zam khiav mus tsev lawm los xyov yuav ua li cas li, rau qhov nws tsuas yog tub hluas tseem yog neeg hluas xwb ces yeej tsis tau paub li thiab. Ces thaum ntawd ces nkawd yeej tsis pom qab yuav ua li cas li. Nyob nyob ib chim ces pib tsaus ntuj lawm ntag lauj, pib tas lub caij uas qaib nce chaw pw zom zaws lawm ntag, nyob hauv hav zoov ces yeej tsis pom kev li lawm. Ces ua cas txawm cia li rov qab hnov tib lub suab los nkoos hu hu puag nram kwj ha tuaj dua thiab ntag. Thaum no ces tus vauv ntshai ntag lauj, tus vauv thiaj hais rau tus yawm txiv hais tias, Txiv lauj, lub suab no ntag lauj, lub uas dab laug wb tuaj es wb hnov hu es wb ntshai wb cia li khiav los es cia li muab dab laug tso tau tseg sab nraum no ces yog lub suab no ntag. Yeej hnov hu kiag lub suab yog suab neeg ntag, tiam sis koj yeej mloog tsis tau hais tias xyov nws hu nws leej twg li. Tiam sis lub suab nrad mas yog ib lub suab txiv neej, suab neeg laus ntag, laus laus tag kev. Ua cas txawm hu hu tuaj dhau ntawd rau puag pem thooj nkaus li thaum uas nkawd ob yawm yij yawm dab tuaj nkawd hnov hu thiab ntag. Tiam sis mas ho hnov lub suab ntawd hu ua ntej lub suab hov hu. Lub suab ntawd hu hu mus ploj rau pem ib pliag ces txawm rov qab hu hu los rau puag nram ub nram no, ces txawm cia li rov qab los ploj rau puag nram no lawm. Ces lub suab ntawd ploj kiag tib nyuag pliag xwb ces txawm siv hnov nrov qaug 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 no ntawm uas nkawd tsob uas hauv paus vaj khaum kiag nram hav nrad tuaj ntag. Rov qab nrov hav heev nrov qaug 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 no nrad tuaj dua thiab, hav heev nrad tuaj lawm. Ces thaum no ces nkawd ob txiv tub ntawd ces nkawd yeej tsis tau luag taws teeb li na, rau qhov tus yawm txiv mas yawg yeej paub hais tias li cas los Yawg Zam yuav tsum nyob ntawd ces Yawg Zam yog tus paub ces Yawg Zam yuav ua li cas los yuav tsum yog Yawg Zam yog tus ua ua ntej mas nkawd yuav pom dab tsi los yuav tsum txhob rawm tuaj. Thaum no ces nkawd ces tsuas kho taws tas zog xwb, tsij tus taws rau qhov cub tas zog xwb ntag. Ua cas ib pliag ntawd xwb, lub suab uas pheej ua qaug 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 li ua hauv huam ua rau, txawm cia li ua qaug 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 nce kiag rau lawv saum tsob vaj khaum lawm ntag, npaum nkaus li nas nce rau saud lawm. Ces thaum uas nce kiag mus rau saum tsob vaj khaum saud ces rov qab hnov txi poob rig ruag rig ruag npaum nkaus ntuj los nag los lauj. Ces ub, Yawg Zam, thaum ntawd ces Yawg Zam nyob rau pem ces ntshe Yawg Zam tua lawm ntag no lauj. Nkawd nyob nram no ces nkawd mloog ces ua cas hnov nrov pag pem tuaj ces ua cas cia li hnov poob rig ruag rig ruag rig ruag toog rau puag hauv kwj ha lawm. Ces thaum no ces yeej ua nws nkawd mas ceeb tag li ntag. Ces uas tus vauv mam li paub tias Yawg Zam tseem nyob rau pem ces tus vauv mam li siab loj thiab. Kiag tib pliag ntawd xwb ces ua cas txawm sim rov qab hnov nkag rig ruag rig ruag rig ruag nrad tuaj lawm ntag. Ces tus vauv thiaj li npaj kiag rab phom yuav tua no tus yawm txiv thiaj cheem kiag tias, Ua twj ywm vauv, ua twj ywm, Yawg Zam tseem nyob pem, yuav ua li cas los Yawg Zam mam li ua. Ces cia li hnov nkag rig ruag rig ruag rig ruag tuaj mus dhau plaws ntawm nkawd ntawd pem ces hnov Yawg Zam ua mas ub nrov loj tsis loj pem tuaj lauj, nrov mas tig toog tig toog pem tuaj npaum nkaus li leej twg ntaug av pem xwb ntag. Tag nrho ntawd xwb ces rov qab hnov zoo li lub suab hauv huam ntawd cia li quaj nrov qig qauj qig qauj rau puag hauv kwj ha lawm. Mus ploj mus ces thaum ntawd ces mus poob Yawg Zam txawm rov qab rau saum lub roob nrov dais saud lawm. Muaj tej tug ces mus ces tsis los lawm, ces kwv tij sawv daws mus nrhiav ces kuj tseem pom nws lub cev tuag puag tim roob. Ho muaj tej tug ces mus ces yeej tsis los yeej pauv li lawm. Txawm koj yuav nyiam mus nrhiav ntev npaum li cas los yeej tsis pom yus tus neeg ntawd li lawm. No mas lub roob nrov dais no mas kuj yog ib lub roob uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab, kuj yog ib lub roob uas muaj tsiaj, muaj tej yam khoom nyob hav zoov hav tsuag, muaj nuj nqis kawg nkaus li thiab. Vim rau qhov puag thaum ntawd ces lub roob no yeej tsis tshua muaj neeg tau luag mus thiab, ces thiaj muaj tej yam khoom tej yam tsiaj uas tseem muaj nuj nqis heev nyob rau lub roob nrov dais no. Nyob rau puag thaum ntawd ces txawm muaj ib co Suav lawv tuaj mus yuav yeeb hauv lawv lub zos hauv. Ces cov Suav no lawv tuaj ces lawv tuaj hauv lawv lub zos hauv ces lawv ntsia mus rau sab puag tim roob Nrog Dais mas yeej tib lub roob loj loj xiav lus puag tid xwb tiam sis deb deb kawg. Ces cov Suav no lawv txawm tuaj mus ntsia lub roob ntawd dhau los ob peb pab. Txawm muaj ib pab tuaj ces txawm hais rau cov Hmoob hauv hais tias nyob rau puag tim lub roob Nrog Dais tid mas muaj tej yam puav pheej uas muaj nuj nqis heev li. Mas yog hais tias leej twg mus nqa tau los mas Suav yuav muab nqis siab heev. Ces thaum no muaj ob peb tug hluas nyob hauv lub zos hauv lawv thiaj li xav hais tias tej zaum yuav muaj li Suav hais tiag. Ces lawv thiaj li tuaj mus kom Suav qhia hais tias ua li seb Suav xav tau dab tsi. Suav thiaj li hais rau lawv hais tias nyob rau cov roob zoo li lub roob Nrog Dais tid mas yog cov neeg tsis paub xwb, yog cov neeg paub ces lawv ntsia xwb lawv yeej paub. Yog thaum twg koj mus txog rau tej lub qab zeb loj loj zoo li uas yuav thooj li qab tsuas tsis tsawv thiab ho kuj zoo li qhov nploos tej ntawd ces koj ua tib zoo saib, tej thaum koj pom tej tug mlom qub qub thiab tej thaum koj kuj ho pom tej yav hlau qub qub mas cov hlau thiab cov mlom ntawd mas yuav zoo tshuaj heev li. Mas yog leej twg mus khaws tau tej yam no los rau Suav es yog Suav saib yog lawm tiag mas Suav yuav muab nqis siab heev. Ces thaum no thiaj muaj ob peb tug hluas nyob hauv lub zos hauv, lawv thiaj li cia siab heev hais tias yog lawv mus khaws tau los ntshe Suav yuav muab nqis siab rau lawv. Thaum no ces txawm muaj plaub tug hluas lawv txawm npaj zoj zeeg ces txawm yuav mus nrhiav cov hlau ntawd puag tim lub roob Nrog Dais lawm ntag. Tiam sis nyob rau lub roob tid mas coob leej ntau tus lawv yeej paub txog yeej ntshai heev li, yeej tsis tau luag mus ze li. Ces lawv plaub tug hluas no los kuj yog siab tawv kawg nkaus li thiab, lawv txawm cia li los mus npaj zoj zeeg, nyias ev nyias txhuv thiab nyias txib nyias riam, nyias nqa nyias phom ces lawv txawm mus lawm. Nyob rau thaum ntawd mas lawv tseem tua tib co phom yim teg nkaus xwb. Ces thaum no lawv thiaj li mus rau puag tim lub roob Nrog Dais ntawd mus ib hnub yuav luag tsaus ntuj thiaj mam mus txog. Ces tab tom lub nyag ntawd los kuj yog lub nyag ntuj nag thiab ces kuj ntshai tsam ntuj nag thiab. Ces lawv thiaj li txawm mus so rau ib lub qab zeb loj loj kawg. Ces kuj ho tab tom zoo rau qhov hais tias lawv tuaj mus nrhiav cov ntawd raws tej qab zeb qab tsuas ces hmo ntawd lawv thiaj li tuaj mus pw rau hauv lub qab zeb hauv tso, taws tsau tej mus xam txhua txhua kis zeb seb puas muaj cov hlau ntawd. Hmo ntawd ces lawv txawm tuaj mus muab lawv cov khoom txo rau hauv tag ua hmo noj tag, ces lawv txawm taws tsau mus nrhiav txhua txhua kis zeb ces yeej tsis muaj li. Ces lawv txawm rov qab los mus pw, ua cas lawv nyuam qhuav los mus pw tib nyuag pliag xwb, txawm sim hnov nrov khij khuaj khij khuaj zoo li leej twg dam dam taws kiag ntawm qhov lawv pw ntawd pem toj zog tuaj, yeej puav leej yog nyob hauv lub qab zeb xwb, tiam sis lub qab zeb ntawd mas dav dav tag kev li. Ces lawv cov niag phooj ywg lawv txawm mloog mloog no, ub, zoo li leej twg txiav taws, zoo li leej twg pheej dav dav taws pem. Ces lawv txawm pheej ua qhov muag qaib ntsia lauj, ua cas tib nyuag pliag xwb txawm sim pom zoo li ntsa ntsa sab pem qhov lawv pw sab pem tuaj lawm. Thaum no lawv ntsia ces yeej zoo li yog leej twg rau ib lub cub tawg nyob tsis deb tsis ze ntawm qhov lawv nyob ntawd xwb. Ces lawv cov niag phooj ywg lawv txawm sib tsa zom zaws hais tias, ua cas pheej zoo li ntsa ntsa li ntawd, tsis yog muaj neeg rauv taws ze pem thiab los ua li cas? Lawv ntsia mas yeej ntsa paug li ntag. Ces lawv cov phooj ywg lawv thiaj li txawm nqa ib leeg ib rab phom ces lawv txawm raws qhov niag ntsa ntsa ntawd mus. Zoo li lawv mus ze zus ze zus ces zoo li tuag zus tuag zus lawm. Ces lawv mus mus ib nyuag pliag ces txawm cia li tuag lawm, cia li tsis pom dab tsi ntsa li lawm. Thaum ntawd mas lawv yeej tseem taws tsau tib si li ntag. Ces lawv mam mus mus ib nyuag pliag no ub, ua cas mus pom ib lub qub cub tawg qub qub tag kev li. Cov tw taws tej ces ntsaum kab rwg twb muab noj noj lawm. Lawv mam li xam ncig lees ntawd no ua cas pom ib rab phom yim teg qub qub nyob ntawd thiab, ho pom ib lub hnab es khoom qub qub tag kev nyob ntawd. Lawv mam muab lub hnab ntawd nthuav saib no ua cas yog khaub ncaws Hmoob tiag, yog ntxim muaj neeg tuaj mus pw ntawd tiag. Tiam sis ua cas tus neeg no nws tuaj mus pw ntawd ces nws cia li tsis nqa nws cov khoom thiab cia li tsis nqa phom li lawm, ces xyov nws mus nws qhov twg lawm. Ces cov hluas thaum ntawd mas lawv yeej paub zoo hais tias lub roob ntawd mas yeej muaj neeg tuaj mus ploj coob heev li. Ces tej zaum tus uas ev cov nra tuaj mus ntawd ces yuav yog ib tug uas tuaj mus ploj lawm xwb. Ces thaum ntawd twb tsaus ntuj ib chim lawm ces cov hluas lawv txawm tsis tau luag pw hauv lub qab zeb hauv. Ces lawv thiaj li mam tawm tuaj mus ua tsev rau puag sab tom ub tom no, lawv mam li tuaj mus nyob tuaj mus pw tom no. Lawv pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug tag kis ces lawv hais tias lub qab tsuas ntawd muaj ntsis nyob ze ces tsis tshua zoo pw thiab ces lawv thiaj rhais chaw. Twb mus deb heev li lawm, twb yuav txog sab Dej Liab lawm. Thaum no lawv thiaj li coj lawv cov nra coj mus txo rau puag sab tod, lawv thiaj ua tau ib lub tsev. Ces lawv txawm mus so rau sab tod. Lawv coj lawv cov nra coj mus txo rau sab tod tag ces lawv txawm mus nrhiav pob zeb mus nrhiav yam hlau ntawd los. Ces thaum ntawd cov hluas lawv tuaj los yeej nyiam tua nas tua noog thiab, ces koj mus nrhiav pob zeb li ntawd los koj yeej xam ib ncig ob ncig ntawm yus, seb puas muaj nas muaj noog nyob ze ces tau tua nas tua noog tua tsiaj thiab. Ces thaum ntawd lawv cov uas mus nrhiav hlau ntawd ces nyias yeej mus nyias ib qho li. Muaj ib tug lub npe hu ua Ntxuam no, yawg txawm mus, ces txawm mus pom ib tug hneev sai tseem tsuj tshiab tshiab tag kev. Yawg thiaj li raws tus sai ntawd mus ib nyuag pliag pem toj zog xwb ua cas pom pw tib tug mas dub nciab pem xwb. Ces yawg thiaj li rau ntua rau tib teg rau ntag, yawg xuas rab yim teg, teg tag nrho ces tus sai ntawd cia li dhia kiv pes lees ces yawg twb xav hais tias ntshe tus sai ntawd huab cheej lawm xwb ces txawm tsis tua ntxiv lawm. Ces tus sai ntawd cia li khiav lawm lauj, ces cia li ua ntshav liab vog lawm li. Ces thaum no Ntxuam thiaj li lawv tus sai ntawd qab, thiaj raws tus sai ntawd thiaj xav tias tej zaum mus tsis deb xwb ces tuag lawm. Ntxuam thiaj li raws raws mus ib pliag twb deb tsawv lawm. Ua cas Ntxuam txawm raws raws mus txog rau ib kob niag qhauv dais. Ces Ntxuam txawm ntsia nrad no ua cas cov qhauv dais nrad pheej co pheej co li. Ntxuam thiaj li xav tias ub, tej zaum ntshe tus sai no los mus ntog rau nrad lawm ces ntshe nws mus tsis tau lawm. Ces Ntxuam thiaj li maj mam nyias maj mam xauj seb puas yog tus sai no na. Ua cas xauj npaum li cas los yeej tsis pom li. Ces yawg thiaj li lug zog tom ntej thiaj li xauj kiag tod tuaj no ub, ua cas tib tug dub nciab nrad ntag zoo li yog tus sai tiag. Tiam sis ua cas zoo li tus sai nrad mas yeej tsis tau raug phom li, yeej tseem cum plaws xwb. Thaum no ces Ntxuam thiaj li rov qab nqa hlo rab yim teg rau ntag. Yawg thiaj li rau ntua rau tus sai nrad ntag, tib teg rau tag nrho ces ua cas yawg ib tug phooj ywg uas nrog lawv tuaj ua ke ntawd txawm cia li qw tawg nrho nrad. Tiam sis kuj ho yog muaj hmoo thiab ces Ntxuam thiaj li tua tsis raug yawg. Ces ub, thaum no ces ob tug niag thiaj li sib cav sib cav lauj. Tag li ntawd ces Ntxuam thiaj li thov thov txim rau yawg tag hais tias kom yawg txhob xav li cas. Es twb tsis yog tias txhob txwm ho Ntxuam yeej raws tus sai ntawd los, rau qhov thaum ntawd mas tus sai ntawd yeej ua ntshav liab vog los mus dhau ntawd nrad lawm. Ces Ntxuam thiaj li coj tus phooj ywg ntawd los mus saib cov ntshav sai uas Ntxuam raws los ntawd ces thiaj li thov thov txim rau tus phooj ywg ntawd tag ces hais tias kom txhob xav li cas tso, mus txog nram zej nram zos mam li muab qaib muab qe los mus hu plig. Ces Ntxuam txawm thov thov txim rau tus phooj ywg ntawd tag ces ib nyuag pliag nws thiaj zoo siab thiab thiaj siab txias lawm. Ces Ntxuam nkawd ob kwv tij kwv npawg nkawd thiaj li mam li sib ua luag raws txoj kab uas tus sai raug mob khiav los ntawd lawm. Nkawd raws raws mus ib nyuag pliag ces ua cas tus sai ntawd txawm khiav mus rhawv dej lawm. Mus txog rau hav dej ces txawm cia li pawv tsis pom cov ntshav mus rau sab twg li lawm. Tej zaum tus sai ntawd nws raws dej nce toj los raws dej nqis hav lawm, ces cia li tsis pom qab raws tus sai ntawd lawm thiab thaum ntawd los twb ho yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces nkawd thiaj li txawm mus zaum zaum ib nyuag pliag ntawd xwb, ces nkawd thiaj txawm rov qab nce los mus rau puag nram chaw so lawm. Ces nkawd los mus txog nram no ces ob tug phooj ywg nkawd twb ho tua tau nas twb ho los mus rauv taws ua tau hmo tag lawm. Ces lawv txawm los mus noj hmo tag ces sib tham sib tham, koj nug kuv los kuv hais tias kuv tsis pom khoom li thiab, koj los koj hais tias koj tsis pom hlau li thiab. Ces thaum no cov niag kwv tij kwv npawg ntawd lawv thiaj hais tias, kav liam, twb tuaj txog deb deb li no tsiaj los coob coob kawg thiab ces txawm tsis pom cov niag tooj cov hlau uas yuav nqa mus rau Suav ntawd los sawv daws lam yos hav zoov ua si tua tsiaj ib ob hnub ntawd ke yos ke tua tsiaj mus li xwb. Es txhob ho muab xav xav rau qhov uas yuav khaws kom tau cov hlau ntawd xwb, rau qhov pob zeb tej phem phem thiab ces yog yus pheej xav li ntawd ces tsam ib pliag yus lam mus nce zeb nce tsua siab siab ces lub nyas ntawd los zeb tsua tej nplua nplua thiab ces lam tsuj li cas yuam kev. Ces lawv txawm hais li no ces hmo ntawd ces lawv yeej xav hais tias lawv yuav yos hav zoov lawm xwb. Ua cas lawv noj hmo tag ntawd lawv mus pw ib nyuag pliag xwb, ces tus phooj ywg uas Ntxuam uas nws tua tus sai ntawd, nws txawm cia li ua ib tsab npau suav pom muaj ib tug yawg laus laus tag kev li, txawm nqa rawv ib pob niag hlua ces txawm tuaj mus nrhiav txog ntawm lawv qhov chaw pw ntawd, ces txawm cia li los mus hais tib tug npau npau taws rau Ntxuam hais tias, tus hluas, ua li cas koj tuaj txog peb zej peb zos peb roob peb av no, es ua cas koj yuav mus tuaj tsim kev kub ntxhov rau peb tej tsiaj ua luaj li? Koj cia li tuaj zoo li tib tug tub sab li ko tuaj mus nyiag peb tej tsiaj no xwb mas, koj kav tsij rov qab nawb, koj tsis rov qab peb tsis txaus siab rau koj ntag. Ces thaum no ces txawm cia li los mus hais li no rau Ntxuam xwb, ces Ntxuam txawm cia li tsim dheev los lawm. Zoo li Ntxuam muaj ntsis hnyav siab, ces hmo ntawd lawv pw ib hmos kaj ntug. Tag kis lawv sawv zom zaws los mus ua tshais noj tsuag tsuag thaj tsam li 4 moos ntawd ntag es yuav kaj ntug yuav mus tua nas mus yos ua si ntawd. Cov niag phooj ywg lawv los mus noj tsuag tsuag nyias noj nyias mov tag ces Ntxuam txawm hais rau cov phooj ywg hais tias, Au cov yawg, zoo li kuv nkees ces ua li no, nej mus yos xwb tso, cia kuv nyob ntawm no ua tshais tej thiab kuv nkees nkees ces kuv so tso. Nej mus yos tau li cas los ces kuv mam yog tus phais yog tus tseev xwb. Ntxuam txawm hais li no rau lawv, ces lawv txawm mus lawm ces Ntxuam txawm nyob ntawm tsev ntawd ces Ntxuam yeej ntshai ruj rwg hais tias ua cas npau suav txawv txawv ces tsis tau luag mus li lawm. Ces Ntxuam thiaj li txawm nyob nyob ib nyuag pliag lawv mam li los txog. Ces lawv los kuj tua tau tsiaj thiab lawv thiaj mam muab lawv cov tsiaj coj los mus rau Ntxuam tseev. Ntxuam thiaj muab cov tsiaj ntawd coj los mus tseev tseev no ua cas thaum uas Ntxuam muab coj los mus hlawv ces zoo li muaj kaum tawm tus nkaus. Tiam sis ua cas thaum uas Ntxuam twb muab hlawv tag coj los mus yuav muab qhav lawm, ua cas ho muaj kiag txwm txwm 10 tus lawm xwb, ces xyov ib co ua twg tag li lawm. Tus dej thaum ntawd uas Ntxuam coj cov nas cov yij no coj mus tseev los yeej tsis loj loj luaj twg thiab, tiam sis mas ua cas cia li pawv tag li lawm. Ces Ntxuam thiaj li txawm hais rau cov phooj ywg hais tias, Au cov yawg, ua cas peb tuaj zaum no txawv txawv kawg, es peb twb tuaj tua tau ib ob hnub no lawm ces kuv xav tias peb noj mov tag peb rov qab lawm xwb. Cov niag phooj ywg lawv txawm ib leeg nug ib lo rau Ntxuam hais tias, Txawv li cas? Nyuam qhuav tuaj txog chaw muaj nas xwb, es lawv tuaj twb tuaj nrhiav tsis tau tooj tsis tau hlau ces nyuam qhuav pib tua nas no xwb es txawm sis hais tias kom rov qab no mas tsis tau, yuav tsum yos li ib ob hnub tso. Ces lawv txawm peb leeg cav Ntxuam ces Ntxuam cav tsis yeej thiab lauj. Ces Ntxuam txawm ua tshais rau lawv noj tag, Ntxuam yeej ntshai tsawv lawm, yeej tsis tshuam tau luag mus yos li lawm. Yeej yog cov phooj ywg lawv mus yos ntau lawm xwb, ho Ntxuam ces lam mus ncig ncig ib nyuag ncig ntawd xwb ces rov qab los. Ces kiag tib hnub uas thaum Ntxuam taij kom cov phooj ywg lawv los mus tsev ntawd xwb, ces Ntxuam mas Ntxuam mus yos ze ze xwb ces ib pliag ces los ib pliag ces los, ho cov phooj ywg ces lawv mus deb lauj. Thaum no ces ob tug uas lawv mus yos ntawd ces ib pliag tsaus ntuj kiag ib nyuag pliag xwb ces nkawd los lawm. Tiam sis mas ib tug ces tsis los li lawm lauj. Ces ub, lawv tos tos tos, tsis pom yawg los li lawm ntag. Ua hmo noj tag tib si lawm, lawv yeej tsis pom yawg los li lawm thiab. Ces lawv thiaj xav hais tias, tej zaum yawg mus pom txiv tej, yawg zov mab lawm los ua li cas li lauj. Tsaus ntuj lawm thiab ces tsis pom qab mus caum, tsis pom qab mus nrhiav thiab ces cia tag kis tso kaj ntug seb tsam ho yog yawg zov mab xwb ces nyaj kaj ntug yawg yuav los lawm. Yog yawg ho tsis los no los peb mam li ho lawv qab mus tso, mam li mus hu seb yawg poob zoo lawm los yog ua li cas lauj. Hmo ntawd ces lawv thiaj li txawm pw ces ua cas lawv nyuam qhuav pw kiag tib nyuag pliag xwb, ces Ntxuam txawm cia li rov qab ua yog toog kiag pom tus yawg laus laus qub rov qab los mus hais rau Ntxuam dua thiab, rov qab los mus ntiab los mus hais rau Ntxuam hais tias kom kav tsij mus tsev xwb ntag. Ces ub, los mus rov qab pom li no dua ces hmo ntawd ces Ntxuam cia li tsis tsaug zog li lawm lauj. Ces nyob nyob looj hlias xwb ces pheej xav ntau yam thiab tus phooj ywg los tsis los lawm thiab. Pheej xav txog tej uas Ntxuam mus ntsib mus pom puag saum roob uas nrov dais saud. Ces ub, Ntxuam yeej tsis tsaug zog ib hmo kaj ntug li. Tag kis ces Ntxuam lawv txawm sawv los mus ua tshais noj tag, ntuj twb kaj hnub twb tawm ib nyuag pliag lawm, lawv yeej tsis pom tus phooj ywg los li. Ces Ntxuam thiaj li txawm muab ob tug phooj ywg ntawd yws yws hais tias, kuv twb yeej hais lawm hais tias kuv muaj ntsis npau suav phem thiab muaj ntsis txawv kom peb mus tsev, neb pheej cam kuv. Zaum no yawg tsis los lawm seb peb yuav mus nrhiav yawg qhov twg na, xyov yawg mus rau yawg qhov twg lawm. Ntxuam txawm cem cem ob niag phooj ywg li no ces lawv noj tshais tag ntawd ces lawv txawm mus nrhiav lawm. Ub, mus nrhiav npaum li cas los yeej tsis pom li lauj, hu npaum cas los yeej tsis hnov teb li lawm. Ces lawv nrhiav ces koj los txhawj kuv los txhawj ces tib pliag xwb ces twb tsaus ntuj lawm. Ces ub, tsaus ntuj lawm thiab ces rov qab mus rau nram chaw tso, tag kis peb rov qab tuaj nrhiav ib hnub seb puas pom lauj. Thaum no ces tus twg los tus yeej xav hais tias tej zaum tus phooj ywg ntawd mas tsam ib pliag nws ho lam tuaj ua li cov Hmoob thaum ub es pheej tuaj tuaj mus ploj ploj pheej tsis los ntawd los xwb. Ces ub, lawv rov qab los rau nram chaw, rov qab los mus pw nrad. Lawv los mus ua hmo noj tsuag tsuag tag ces lawv txawm pw los. Lawv twb pw ntev loo lawm, ces Ntxuam twb pw tsaug ib tsig zog mam li tsim los. Thaum ntawd ces twb thaj tsam li 11 moos 12 moos ntawd lawm ntag, twb lig lig heev lawm. Ces Ntxuam tsim los txawm sawv los mus tso zis tag ces txawm rov qab muab niag qhov cub kho tsij rau. Ces Ntxuam txawm rov qab los mus pw twb tsis tau tsaug zog li, tseem pheej xav hais tias xyov tus phooj ywg ntawd nws mus nws qhov twg lawm xwb. Ua cas tam sim ntawd xwb ntag txawm hnov zoo li tus phooj ywg hu hu puag pem roob tuaj. Mloog zoj no ub, zoo li lub suab pem yog tus phooj ywg lub tiag lauj. Rov qab nres zoj ib nyuag pliag rov qab mloog no ua cas txawm sis rov qab hnov hu kiag ib suab puag pem tuaj thiab ntag. Lauj, nej nyob qhov twg lawm os? Tuaj tos kuv. Txawm hnov hu hu li no puag pem roob tuaj. Ces thaum no ces Ntxuam twb ho zoo siab lawm hais tias, tus phooj ywg los lawm lauj, nyaj nws mus yuam kev qhov twg xwb es ntshe nws los nrhiav tsis tau peb xwb. Ces Ntxuam thiaj li tsa tsuag tsuag ob tug phooj ywg ces lawv txawm sawv tsees los ces lawv txawm los mloog kiag no, ua cas zoo li puag ta Ntxuam mloog mas lub suab twb nrov tsis tshua deb lawm. Tiam sis thaum tsa kiag tau ob tug phooj ywg sawv los ces ua cas txawm cia li hnov zoo li ploj loog ploj loog lawm xwb. Yeej tseem hnov lub suab ntawd hu ntag, yeej tseem paub kiag hais tias hu lawv ntag, tiam sis mas ua cas ho hnov zoo li ploj ploj lawm xwb. Ces thaum no ob tug phooj ywg thiaj li txawm mus lauj kiag tau ib rab yim teg los ces txawm muab nta hlo tua tso tsam ib pliag tus phooj ywg pem tsis paub hais tias lawv nyob qhov ntawd lawm, ces tsam nws ruam kev nws poob zoo lawm, ces thiaj muab rab phom los mus tua kiag peb teg sib law liag tag nrho ntawd. Ua cas ntshiab to xwb tsis hnov tus phooj ywg tua teb li thiab, tiam sis mas lub suab uas pheej hu hu ntawd mas yeej tseem hu tas zog, yeej tseem hnov qw qw ploj loog ploj loog tuaj ces cov yawg thiaj li rov qab tua kiag ob phom tag nrho ntxiv ces ub, tsis hnov yawg teb li ntag. Ces thaum no ces lawv peb tug kwv tij kwv npawg ntawd thiaj li ceev nrooj nce rau puag saud ntag no lauj. Ces ub, lawv nce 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 mus ib nyuag pliag deb tsawv lawm ntag, thiaj li nres zoj mloog seb puas hnov lub suab ntawd hu tuaj lawm. Ua cas tseem hnov hu hu puag sab nraud tuaj lawm thiab lauj. Ces ub, thaum no ces mloog lub suab mas deb lawm thiab ces tsis paub hais tias xyov puas yog tus phooj ywg ntawd lub, tiam sis yeej yog ib lub suab txiv neej, yeej hu kiag hais tias kom mus tos nws ntag no lauj. Ces thaum no ces peb tug li ntawd ces sib sib ntsia lawm xwb. Ces Ntxuam thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Ub, os yawg lauj, kuv xav hais tias yog yawg ces peb twb tua phom heev tag npaum no lawm, mas phom twb nrov loj npaum no mas li cas los yawg yuav tsum hnov lawm, mas yawg yuav tsum tua teb peb thiab yawg yuav tsum los lawm. Mas yog li no mas kuv xav tej zaum tsis yog yawg, peb rov qab xwb. Thaum no ces ib niag txawm hais tias, Ub, kav liam lauj, peb txhob rov qab na, li cas los peb yuav tau mus raws yawg. Tsam ib pliag yawg ho mus ua li cas yawg mos txwv ho tag lawm ne, es yawg ho tua tsis tau teb peb ne, es tsam no peb cia li khiav rov qab no es yuav ua li cas no, cia li muab yawg tso pem hav zoov mas tsis tau. Thaum no ces yawg ho hais li ntawd thiab ces yuav rov los kuj ho yog li yawg hais thiab. Ces lawv thiaj txawm rov qab tua ib phom ntawd tag nrho kom seb yawg puas hnov. Tua tag nrho los zoo li lub suab ntawd yeej nrov deb zus deb zus lawm. Ib chim ces lub suab ntawd cia li nrov ces cia li ploj cia li tsis hnov li lawm. Ces ub, thaum no nyob nyob ib chim ces lawv txawm rov qab los mus rau nram chaw nram no ces Ntxuam thiaj li mas hais rau nkawd hais tias, Kuv xav mas li cas los tus saud yeej tsis yog yawg li na. Ob peb hmo peb tuaj no ces kuv yeej pheej npau suav pom tus yawg laus ntawd ob hmo nkaus li lawm. Mas kuv xav hais tias tej zaum li cas los yuav tsum muaj xwm txawv li lawm, rau qhov peb twb tua phom nrov loj npaum ntawd. Peb cov suab phom no ces kuv xav hais tias yuav nrov loj tshaj yawg lub suab qw ntawd lauj. Tiam sis mas yeej tsis yog hais tias tua tag nrho es yawg yuav qw los mus ze zog ze zog. Tua tag nrho ces tsuas hais tias mus deb zus deb zus lawm xwb mas tej zaum li cas los tsis yog yawg lawm. Ntxuam thiaj txawm qhia qhia li no rau nkawd tag ces thaum ntawd ces tsis pom qab ua cas, koj los zaum ntsia ntsia kuv txhawj txheej pob tsaig, kuv los zaum ntsia ntsia koj txhawj txheej hauv caug lawm xwb. Ces thaum ntawd los twb yeej lig lawm thiab, ces koj los tsaug zog kuv los tsaug zog lawm ces lawv thiaj li lam pw. Pw kiag ntawd tag kis kaj ntug xwb ces lawv los mus ua tshais noj ces Ntxuam txawm rov qab hais rau nkawd hais tias, Ob yawg los, nyob rau puag pem lub roob nrov dais pem no, twb tsis yog hais tias nyuam qhuav muaj peb zaug no xwb, yeej muaj, peb yeej pom pom los lawm thiab, seb nej yuav hais li cas, nej hais tias peb li cas los peb tuaj ua ke ces peb kav tsij mus nrhiav kom tau, kom ntsib yawg, los nej yuav hais tias peb twb nrhiav tau npaum no hnub tsis pom yawg lawm ces rov qab mus nram zos tso, mus hais kwv hais tij tso, peb sawv daws mam li rov qab tuaj es coob ib leeg puav ib sab roob mas thiaj li yuav ntsib yawg no los seb nej hais li cas. Ces ob niag phooj ywg ntawd txawm hais rau Ntxuam hais tias, Tsis li, twb nrhiav lawm ces peb kav tsij nrhiav tso, hnub no nrhiav ib hnub ntxiv seb zoo li cas. Ces Ntxuam thiaj hais tias, Ua li los ua li, yog neb ho hais li ko ces nrhiav los nrhiav. Hnub ntawd ces lawv thiaj li txawm sib pab nrhiav ib hnub nkaus, los yeej tsis ntsib yawg li thiab ntag. Ces hmo ntawd lawv rov qab los, lawv twb nrhiav tau ib hnub kiag lawm. Ces lawv rov qab los mus nram chaw, rov qab los mus ua hmo noj. Ces Ntxuam pheej taij kom lawv los mus tsev, ces nkawd pheej hais tias tag kis tag kis no xwb. Ces hmo ntawd kiag ntag no na, lawv pw kiag ib nyuag pliag xwb ntag, lawv peb leeg yeej tsis tau tsaug zog li. Txawm hnov zoo li tus phooj ywg ntawd lub suab kiag ntag, hnov hu hu los ze kiag ntawm lawv ntag. Thaj tsam li uas ib ob kilomev kiag ntawm qhov uas lawv pw ntawd tuaj xwb ntag no na. Ces ub, hnov hu kiag li no tuaj ntag ces thaum no ces ob niag phooj ywg txawm xav hais tias yog yawg ntag, nkawd thiaj li tawm ceev ceev mus teb ntua ntag no ua cas thaum uas nkawd ob lub suab nkawd teb ntua ntawd tag nrho xwb ces ua cas txawm cia li ntsiag kiag lawm ntag lauj, cia li tsis hnov hu li lawm ntag. Ces ub, thaum no ces Ntxuam thiaj nthe ceev ceev rau nkawd hais tias, Ob yawg, ua cas nej yuav tsis xyuam xim tag npaum li? Ces Ntxuam nthe tag nrho li no xwb ces lawv txawm mloog zoj no, ua cas txawm cia li hnov zoo li dab tsi ua rig ruag rig ruag rig ruag pem lawm ntag. Tib nyuag pliag ntawd xwb ces ua cas txawm hnov zoo li khob xyoob nrov khij khoj khij khoj pem lawm ntag no lauj. Nrov mas nrov ceev tsis ceev pem tib zaj ntawd tag nrho xwb ces ua kiag lub suab thooj thooj li suab npua uas mas nrov eb nrov eb pem tuaj lawm xwb ntag lauj. Ces thaum no ces cua daj cua dub nplawm ntws los lub xyoob ntoo mas nrov qev qev lawm xwb lauj. Ces Ntxuam thiab ob tug phooj ywg ntawd lawv sawv daws txawm rov qab sim kiag los mus rau tom lub chaw pw tom no ces lawv txawm los mus kho tsuag tsuag lub cub tawg tag nrho ntawd xwb mas, thaum uas lawv kho tau lub cub tawg ntawd xwb ces yeej hnov ceg khaub ceg ntoo ces yeej poob ris ris ruag ruag lawm xwb ntag. Ntxuam thiaj li hais rau ob yawg hais tias, Tsuag tsuag kav tsij txiav raj los peb tso zis rhaub lauj, zaum no ces ntshe yog dab phim nyuj vais lawm lauj. Ces lawv thiaj li xuas riam txiav tsuag tsuag tau lub niag raj tawg tawg los mus tso kiag zis tag nrho rau hauv ces muab rhaub lauj, rhaub kiag tib nyuag pliag ces zis npau rug ras tuaj ntag. Ua cas thaum ntawd zoo li twb ntsiag lawm lauj, thaum uas cov zis npau rug ras ntawd ces zoo li twb ntsiag kiag ib nyuag pliag lawm. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb txawm siv ua ib tug ceg khaub nrov poog los ua nws lub qhov cub, cov zis ntawd nchuav ywg qhov cub tag li. Ces thaum no ces rov qab pib dua lauj, rov qab pib mas ua heev tsis heev dua lawm thiab lauj. Ces hnov zoo li suab npua quaj ib pliag ces ho hnov zoo li uas neeg cuab npua xyaw cov suab uas cua hlob ntawd thiab mas thaum ntawd mas txias siab tsis txias siab li ntag. Ntxuam lawv ces tsuas hais tias rhaub zis tas zog li xwb ntag, ib pliag ces tso zis tsis los lawm thiab ces tsis pom qab ua cas lawm ces ua khawv koob lauj, tsis txawj los lam tau lam txheev li lawm ho lam tau lam thov li lawm. Ua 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 ces ib chim ces mam li ntsiag. Ces Ntxuam thiaj hais rau nkawd hais tias, Kuv twb hais neb lawm hais tias kom peb rov lawm xwb, neb pheej tsis rov ces seb zoo li no seb uas neb ho puas tau siab puas tau nqis na. Neb tsis rov qab ces tag kis kuv rov li lawm ntag lauj. Ces thaum ntawd ces yeej muaj ceem heev, ob peb teg muaj muaj ceem ntawd thiab ces nkawd los yeej ntshai lawm thiab ces ua cas tib pliag ntawd xwb txawm sis rov qab hnov hu hu puag pem roob tuaj dua lawm thiab. Ces Ntxuam thiaj hais rau nkawd tias, Ob yawg na, neb yeej paub lawm tus no mas tsis yog yawg li lawm mas kuv xav hais tias peb rov qab lawm xwb. Ces thaum no ces twb tsis tau kaj ntug, ntuj teb ntuj tag hmo ces cov niag cia li taws tsau ces cia li khiav los lauj. Ces lawv khiav los ces lub suab ntawd yeej hu raws lawv qab hu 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 hu, ces kuaj lawv khiav los mus ntxeev lub roob uas nrov dais ntawd twb ntxeev sab dej liab ntawd rov qab los twb ze ze puag nram Hmoob tej tshav nyuj tshav twm lawm. Ces thaum no ces lub suab ntawd thiaj mam li ntsiag. Ces tom qab thaum uas Ntxuam lawv twb khiav los mus txog tsev lawm, ces lawv rov qab tuaj mus nrhiav npaum li cas lawv yeej nrhiav tsis tau li lawm. Ces twb ho dhau los ntev lawm thiab, ces lub suab uas pheej hu hu pheej caum caum Ntxuam lawv los no tseem los mus quaj quaj los mus hu hu Hmoob puag pem Hmoob tej tshav nyuj tshav twm nyob deb deb es npuab kiag pem tej hav zoov loj ntawm lub uas roob nrov dais ntawd, puag pem tej hav zoov loj ntawd mas yeej tseem hnov hu hu. Tej thaum ces koj mus ces tsuas hnov zoo li plas quaj xwb, tiam sis koj tsis ua tib zoo mloog, koj ua tib zoo mloog ib pliag lub suab uas zoo li plas quaj quaj ntawd ntsiag ib pliag xwb ces txawm hnov lub suab no hu ntag. Ces nws pheej zoo li no, ho muaj tej thaum ces koj mus pw puag pem tej tshav nyuj tshav twm no ces koj tsuas hnov zoo li ploj loog ploj loog, tej thaum zoo li uas tua phom xwb. Tiam sis koj mloog zoo zoo mas yog lub suab no hu xwb no na. Ces tom qab no ntau xyoo dhau los ntev thiab ntev los, Hmoob luaj teb deb zuj zus, luaj teb ntau zuj zus lawm, ces txawm cia li tsis hnov lub suab uas pheej hu hu no hu lawm, ces cia li ntsiag lawm. Ces lawv thiaj li muab Qhov ntawm no tham ua ib zaj dab neeg hais txog ntawm lub roob nrov rais, uas thaum ntawd cov Suav lawv tuaj mus dag Hmoob, es kom Hmoob mus muab tej ntawd, tej qhov deb deb es kom ntsib tej kev ploj kev tuag no rau Hmoob li no. Ces thaum ntawd los peb Hmoob kuj yeej ruam thiab, tsis paub ntau yam thiab ces luag tej luag dag li ntawd xwb los muaj muaj siab thiaj li pheej mus ntsib tej kev ploj kev tuag no. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no ces kuv tsuas muab tham los tso tseg txij li no xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem tig los koom kuv nyob rau zaj no thiab. Kuj yog hais tias ob peb hnub no hauj lwm tej los kuj ntau thiab ces twb tau ob peb hnub kiag lawm mas rov qab tau los mus tham zaj no rau peb mloog dua. Es kuv vam thiab cia siab hais tias peb mloog zaj dab neeg no tag, peb mus qav mus num los kom mus dawb los huv, peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na mog. Peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.